Siga ni Turaga edaidai. Vakavinavinaka ni cabe bula mai na nona vale na Kalou. Na veivakatawa vata kei koya na noda veiqaravi ena yakavi ni siga. Ko ni raica na wiliwili da tiko kina. Kaya na nona vosa, le rua se le tolu cavuta na yacana, sa tiko na kena maliwa. Emeni. Kerei keda mada ga meda tucake mada ga ena yakavi ni siga edaidai. Se bera ni cabora tiko vei keda na noda soqoni. Tomani sara tiko kina na noda veiqaraqaravi ena yakavi ni siga nikua. Vanua ga tucake tiko kina qori, vagolea mada ga na yalomu vua na Kalou. Bobo mada ga na lako ni matamu. Cavuta mada ga mai vua dua na nomu vosa ni vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua. Vakavinavinakataka na Kalou na draki e solia. O ira ni tarova na noda sasaga mai ena nona vale, meda na mai qaravi koya tiko ena yakavi ni siga nikua. Vakavinavinakataka tiko na Kalou. Da lako curuma mai na ka30 ni siga ni vula oqo, otioti ni siga ni loma ni na vula vinaka oqo. Mataka sa da na ciciva ena vula o Tiseba. Ia na Kalou se sega ni mudu na nona loloma. Na la takoso tiko kei na noda dui bula na veisiga kece ga eda lako curuma. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na nona liutaki keda mai na Janueri, sa da yacova mai qo na Noveba. Mataka sa tekivu na Tiseba. Da warai kila na cava e takoso. Ia da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni se liutaki keda tiko ga ena yakavi ni siga nikua. Cabora tiko vei keda na noda soqoni ena yakavi ni siga nikua. Turaga, keimami lolou na Kalou vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai. Kemuni na Kalou levu, na Kalou qaqa, na Kalou vakaiukuuku. Sega ni yala ni rawa na nomuni kaukauwa, Turaga, ki vei keimami ena yakavi edaidai. Kemuni na ivakatekivu, na ivakataotioti na Kalou. Kemuni na tekivuna, kemuni na tinia tale ga vata kei keimami na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Keimami cabora vei kemuni na neimami Kalou, na neimami soqoni ena yakavi ni siga edaidai. Keimami sega ni raica na iwiliwili keimami tiko kina na nomuni vale. Keimami vakabauta na Kalou ni ko ni sa tiko vata kei keimami ena tiki ni aua vinaka saka oqo na Kalou, mo ni vosa mai na Kalou, me keimami vakarorogo na nomuni tamata ena yakavi ni siga edaidai na Kalou. Na cava kemuni na vosa kina ki vei keimami, Turaga, me na vakayalo ka vakaidina na neimami itovo ni veiqaravi vata kei kemuni. Ni vakatabua vinaka na soqoni vinaka oqo na Kalou. Ni keimami na vakatakilakilataka tiko ki vei keimami se vei ira na wekai keimami era sema tiko mai na Kalou, ni ka dina na qaravi kemuni. Kemuni se sega ni vakadonui se bau vosa lasu ki vei keimami. Keimami vakavinavinaka tiko, Turaga, me keimami na vakalesuya tale tiko vei kemuni na rokovi, na lagilagi, na dokai. Masulaka vei kemuni na soqoni vinaka oqo, na veigacagaca kece ni soqoni, Turaga, keimami na vakayacora ena yakavi ni siga edaidai, na sere, na tukuni yalo, na meke na Kalou. Vaka kina na nomuni vosa na Kalou, na sega ni tale lala. Ena tala donu, ena lutu na kena qele dina na Kalou ena yakavi ni siga edaidai, me keimami na vakalougatataki tiko kina na Kalou. Me na yaco tiko ga na nomuni lewa ki vei keimami. Qo saka na levu ni masu malumalumu mu dau vakabauti kemuni. Sega ni dua tale na yaca keimami masuta, na yacamuni ga Jisu, sa yaco me neimami isoro, ka yaco me neimami ivakabula dina e duadua ga. Soli sara tiko na gauna qo vei iratou na praise and worship, me ra kauti keda tiko yani ena yakavi ni siga edaidai. Sa Kalou veivakurabuitaki, laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco, ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou. E sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova. Sa cakacaka mana. Ena yaco, io. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou. Sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou veivakurabui. Sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Kaukauwa. Kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Se bera ni veisau. Se bera ni veisau nona yalodina. Sa Kalou dina. Ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Kaukauwa. Kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Se bera ni veisau. Se bera ni veisau nona yalodina. Sa Kalou dina. Ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Io, kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Io, se bera ni veisau nona yalodina. Sa Kalou dina. Ena vakacavara ni sa tekivuna ga. Io, ni sa bulataki ga na nona vosa. Hei, yaca i Jiova e vakayaco ka ena noqu bula. Ena vakamudu o sereki vua. Cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi. Meda sereki vua. Sere na vakamudu o sereki vua. Sere na vakamudu o sereki vua. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Io. Meda sereki vua. Kaila ena vakamudu. Hey, kaila ki vua. Kaila ena vakamudu. Kaila ki vua. Cecere me nona na lagilagi. Cecere. Io, me nomuni. Meda sereki vua. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Meda sereki vua. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Meda sereki vua. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Meda sereki vua. Hallelujah. Io. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Au cuva. Io, au cuva. Nomuni serau e wavoliti au. O, au cuva. Na vakamolimuni. Ni sa dodonu me dokai na Kalou. O, me nona, me nona ga na lagilagi. Me laveti na Karisito. Cecere. O, cecere. Aleluya. Me cecere na yaca muni. Cecere. Aleluya, na Kalou. O, cecere. Me cecere na yaca muni. Jiova Jaire, sa vakarautaka. Praise the Lord. Vanua ga tu cake tiko kina qori. Cavuta tiko mai na masu ni vakavinavinaka. Na nodaru Kalou ena yakavi ni siga. Na daunivei. Kila tiko na Kalou na gauna iko tiko kina qo. Ena takoso na Kalou kina na luvatu. Noqu idrodro. Me laveti. Na wekai keimami era tauvimate. Na sarasara tu mai na biau livaliva. Sito. Keimami masu ena yakavi nikua, ena yacovi kemuni yani. Na cakacaka mana ni Kalou, na vanua o cava tiko kina qori. Ena vakabulai iko na nomu vakabauta. Ena vakabulai iko na Kalou ena yakavi nikua. Ni cecere na Kalou, cecere na yaca muni. Io, io, cecere. O, cecere. Me cecere na yaca muni. Me cecere na yaca muni. Cecere, me cecere na yaca muni. Hallelujah. Kua ni galu na wekaqu, vanua tu cake tiko kina qori, cavuta mai e dua na vosa, cavuta mai. Vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vakasausautaka na Kalou ena yakavi ni siga edaidai, ni se bula tiko na Kalou ki vei keda. Ko ni raica na wiliwili, na dabedabe ko ra lala tiko qori, na Kalou e sa tiko vata kei keda. Ena yakavi ni siga edaidai, vakavinavinakataka mai na Kalou, cavuta mai nomu vosa ni vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Kerei kemudou na worship team, laga tale mada dua na sere ni vakacacabo vei keda ena yakavi ni siga nikua. Vakavinavinakataka tiko mai na Kalou. Aleluya. Vakatara tiko na Kalou me na vosa tiko vei iko ena yakavi ni siga edaidai. O. Na cecere me nomuni. Na lagilagi. Na lagilagi. Me nomuni. Io, me nomuni. Na rokovi. Nanumi ni sa takoso tiko na Kalou ki vei keimami. Vakavinavinakataka tiko soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu Tamaqu ena yakavi ni siga nidai. Jisu, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni tale ena yakavi ni siga edaidai. Sega tale ni dua na vosa keimami rawa ni tukuna me vinaka cake tale mai vei kemuni Turaga ena yakavi ni siga edaidai. Keimami sa na vakavinavinakataki kemuni tiko ga. Vinaka vakalevu na icegu ni bula, vinaka vakalevu na kaukauwa, na vanua kemuni sa veivakauti mai kina ki vei keimami. Keimami biuta mai na neimami dui koro. Ia Turaga, keimami vakavinavinaka ko ni sa kila tiko na Kalou. Kaya na nomuni vosa, bera ni keimami sucu se kunekunetaki, ko ni sa kila tiko na neimami bula taucoko. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami tokitaki mai ke me rawa ni keimami tara cake tale na neimami itovo ni veiqaravi vata kei kemuni. Vinaka vakalevu Tamaqu na tiki ni aua vinaka saka oqo. Era tu cake tu e matamuni na luvemuni ena yakavi ni siga edaidai. Era kauta mai na nodra leqa ki vei kemuni Turaga. Keimami vakavinavinaka ni ko ni na takoso na Kalou, ni ko ni na vakacegu, soli tiko na vakacegu na Kalou kei na nodra dui bula, uasivi kei na vuvale na Kalou. Vakavinavinakataki kemuni na Kalou ena yakavi ni siga edaidai, nomuni sa tiko ena keimami maliwa na Kalou. Keimami vakavinavinaka tale na Kalou, keimami vei kemuni vakadua tale mada Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na yakavi ni siga edaidai. Vakalesuya tale vei kemuni na rokovi, na lagilagi me vosa vinakataki tiko ga kina na yacamuni, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Ni taura tale tiko na nomuni dabedabe ena yakavi ni siga edaidai. Taura sara tiko na gauna oqo mo na veikidavaki tiko vei keda. Vakalekaleka sara ena yakavi ni siga edaidai, da kidavaka mada ga na Kalou na Yalo Tabu. Da biuta mada na ligada, kidavaka na Kalou na Yalo Tabu ena yakavi ni siga nikua. Da vakavinavinaka ni soli tiko na icegu ni bula, soli tiko na draki. Oti na vakasigalevu, vaka e veisau vakalada na draki. Au vaqo veitauri sara, draki qo vaka me vesuki keda, a duru qai ga yani valenilotu. Ia, da vakavinavinaka tiko na Kalou ni takoso tiko. Draki ca se draki maleka, vakavinavinaka tiko ga. Amen. Io. Da vakavinavinaka tiko na Kalou ni soli tu vei keda na draki ena veisiga duadua sara, da vakauasivi ena siga edai. Warai vakataotaki kemuni na nomuni cabe mai na vale ni Kalou me da mai qaravi koya ena yakavi ni siga edai. Kidavaka sara tiko na talei ni Kalou, na talatala qase, talatala Saro, kei Rajini, na vuvale vakaitalatala, talatala Naborisi, talatala Ilesa, ratou radini talatala. Kidavaki iratou, ratou bulabula maleka tiko na talei ni Kalou ena galu ni siga maleka edai. Warai guilecavi iratou na matabose tu rara, ra bulabula maleka tiko na noda qase ena yakavi ni siga edai. Kidavaki kemuni kece sara. Ke warai niu taura na yacamu me cake qo, ni sa kidavaki kece sara, ira na tinada, ira na youth, na Sunday school. Ni sa kidavaki kece sara. Warai guilecavi kemuni na vakarorogo tiko mai ena monalivaliva se na Facebook coverage ni Fountain of Praise. Keimami sa kidavaki kemuni tiko yani na vanua cava ga ni tiko kina. Keimami sa kidavaki kemuni tiko yani ena yakavi ni siga edai. Warai guilecavi mo na kidavaki iratou na matasere ena yakavi ni siga edai. Vakavinavinaka ni ra soli tiko na nodra gauna, taledi ena yakavi ni siga edai me ra mai biu bula goci vata tiko ena yakavi ni siga edai. Kidavaki rau tale tiko ga na media rau tiko mai muri, na cauravou, da vakavinavinaka ni rau soli tiko na nodra gauna ena vuku ni cakacaka ni Kalou ena yakavi ni siga edai. Dua tale mada na sere matasere, kemudou na worship team, kerei dua tale mada na sere, tu cake mada ga. Da takoso mada ga, dua drau warai qai vata mai se dua se drau drau virai vakadua. Amen. Jisu noqu kavetani. Ena bula ga oqo. Jisu noqu kavetani. Kei na noqu idrodro. Ni sa lewa mai na cagi, na cagi ni sa dau buto. Au na sega ga ni rere, e vuku i Karisito. Jisu noqu kavetani, ena bula ga oqo. Jisu noqu kavetani. mai Dabedabe ena yakavi ni siga edai. Kere ni kau cake sara tiko mai vei keda na taga ni soli. Toro tiko vei keda na soli, oti na qai kerei rau na media me qai biu cake sara tiko mai na ituvatuva ena loma ni macawa. Kerei talatala na Boris Roga me masulaka vei keda na solisoli. Emeni. Da cuva sobu na masu. Keimami tacake tale vei kemuni na Kalou na yakavi ni siga vinaka nikua, na vakavinavinaka, na vakamolimoli ki na nomuni loloma ki na neimami bula. Vinaka vakalevu na nomuni tuvatuva. Soqoni vinaka oqo, yaco mai na gauna neimami soli ka ki na tepeli ni nomuni cakacaka. Sa vakavinavinaka tale ga na Kalou na nomuni veivakalougatataki ki na veimatavuvale, ki na veiyalo yadudua na Kalou Turaga, ena nodra dodoliga, tikica na iyau ko ni vakalougatataki kina, ko ni veivakarautaki, ko ni veitalevi kina na nodra bula. Ra kauta tale mai e dua na tiki ni nodra na iyau oqo Turaga, me ka ni vakavinavinaka, nodra imadrali, nodra isigana na Kalou Turaga, nodra ikatini kei na nodra ka ni loloma ki na veikacivi kei na cakacaka ko ni sa tugana tiko ki na mata ni yalodra na Kalou. Sa vakavinavinaka ni ko ni na vakayadrautaka na kena isau ki vei ira. Talevi ira Turaga, nodra sasaga, nodra gagadre. Turaga ni ko ni na veisotavi ka veivakalougatataki kina. Vei rau na cauravou rau tu cake tu e matamuni na Kalou Turaga. Sa masu kerea na yalomatua, na vuku, na lomakasa na Kalou. Me rau tamata cavu isausau ena nodrau veisiga ni mataka. Koronivuli Turaga, na veivanua rau veimaliwai kina. Me rau na matanataka tiko ga na loloma i Jisu Karisito. Me vaka ni sa rau bula tiko e mata lomadrau na Kalou. Vinaka vakalevu sara na yakavi ni siga vinaka nikua. Vakalesui tiko ga me nomuni tiko ga na lagilagi, na vakarokoroko. Jisu na iVakabula. Amen. Gauna sara tiko ni tukuni yalo. Dou via mai tukuna vinaka ni Kalou ki na nona bula. Se dua nona sere. Ena yakavi ni siga nikua. Amen. Praise the Lord. God is good. And all the time, God is good. Amen. Taumada au vakavinavinakataka tiko na Kalou. Rawa ni yacova tale tiko mai na ka 30 ni siga na ivoli o Noveba. Dua na ka noqu marautaka tiko na Kalou ni nona veituberi mai na January. Se yacova tiko mai na siga vinaka nikua. Keitou lako tiko mai vakaveitamani. Ena yakavi vinaka nikua keitou kauta tiko mai e dua neitou marama mai Tavua. Keitou na lakolako oqo da sa na veituberi ga na mata ni Kalou. Se vakaivei? Ia keitou vakavinavinakataka tiko na Kalou ni soli tiko na cegu ni bula. Rawa ni vakacaucautaka tiko na Kalou baleta ni se soli tiko na cegu ni bula ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka tiko vei kemuni na itubutubu, na dauniveisusu. Ena loma ni vica na vula oqo na kena tuberi tiko ira na gone, na era kauti mai na ministry ni Sunday school. Sa neitou masu tiko na qasenivuli me ni na vakaikuritaka vei kemuni na kalougata. Keimami vakavinavinaka tiko na loma ni na ministry vinaka oqo. Ni rawa ni tokoni keimami tiko na soqosoqo lotu, na board, na kena vakayacori tiko i muri. Keimami kalougata vakalevu ni ra oti na kalasi, ra vakaikanakana tale ga. Sa ra yaco i vale, ra sa sega ni lai guilecava tiko na vasigalevu. Ia sa keimami vakavinavinaka ga ni sa lako tiko ga na ka na lako vata tiko ga na vosa ni Kalou. Au sa kaya tiko vei ira na soqosoqo lotu oqo na Modrox kei na AOG, Na veivanua ni na duri kina ni na represent-taka tiko na soqosoqo lotu vinaka oqo. Keimami gole tale tiko ga ena siga Vakaraubuka, keimami lai lotu tiko. E ka tiko ga vaqo na yaloqu Turaga me vakaliuci tiko ga na nomuni matanitu. E sa na veiwali mai na ka yaco mai na vuravura, sa na veibosiki mai. Io, ka tiko ga vaqo Turaga me liu tiko ga na matanitu na veika kece ga ni vakacuru na vuravura vinaka oqo. Ia keitou sa masu tiko na loma ni macawa oqo, na loma ni vula oqo. Me vaka tiko ga vaqo na nodra tuberi mai na gone na loma ni soqosoqo lotu. Me ra kua vakadua ni biu tani tiko ga mai kina, me ra kau tiko ga mai ena yakavi vinaka nikua. Dua ga tale ga na noqu kerekere ni masulaki iratou tiko na veitamani e tiko na yasadatou mawi mai Sadogo. Nanoa keitou kotikoti tiko i ke, nanoa sa kaci mai na turaga, keirau dau veitalanoa kei na turaga watina. Sa kaci mai na marama, kerea mada mo lako mada na watiqu me raici iko. Au muri sara sa dua ya, au lai lululu vei koya. Solia sara mai o koya dua na sau ni jusi. Au kaya vaqo, we are not here to accept the money, but we just showing you the love. Kaya tale mai o ratou vaqo, no, we wanna bless you with the love as well. Hallelujah. Keda meda vakamatanataka ena bogi vinaka nikua, keirau kei brother Tek, keirau sa yaco sa tiko ke, sa veiwalitaka tiko brother Sami. Karua ga ni kotikoti vakakoro qo, ka io, na kotikoti qo na yaco sara i cake ya. Hallelujah. Me vakalougatataki keda na Turaga ena yakavi vinaka nikua. Emeni. Taumada noqu vakavinavinaka vua na Kalou vei rau Loni vata kei Lo, ena vuku ni nodrau solia na nodrau vale, nodrau gauna, ena vuku ni veiqaravi vei ira na noda vulagi era sa gole yani. E cabe meu kaya, vinaka vakalevu na yalodina, vinaka vakalevu na yalololoma, vinaka vakalevu na veikauwaitaki. Na Kalou vakaitamera eda qarava tiko qo ena qai raica na veika drau gadreva. Me na sotavi kemudrau na Kalou, me vakalougatataki kemudrau na Turaga. Vei kemuni taucoko sara na dautabetabe se na veisiko se na veisureti me rau mai vakadi kina na vulagi. Au vinakata meu vakavinavinakataki kemuni. Nomuni yalodina ena veigauna vakaoqo. Ni da gadreva na veivuke, ni da gadreva na liga, ni da gadreva tale ga na yalo ni veilomani. Ni sa vakatete tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Sa au vakavinavinaka vakalevu sara kina vei kemudrau na veiwatini, nomudrau matavuvale, nomudrau loma ni vale, me vakalougatataki kemudrau na Turaga. E rua na ka au vinakata meu cavuta. Dua na ka au, dua au dabe tiko ga kina na gauna ni lagasere, e vakaraitaka vei au na Kalou. Au raica tiko dua na turaga. Na turaga oqo e mosi na yavana. Ia ni sa au raica vaqo, sa vakaraitaki koya mai vei au, na yavana oqo sa lavetataki mai vaqo i cake vei au. Na yavana oqo sa laveta sara ga mai cake vaqo. Oi. E tiko cake, tiko cava koya oqo. Io, e matai ya. Praise the Lord. Au sega ni kila kevaka e dua o nanuma tiko. O yau na mataqali vakasama e basika mai vei au, Brother Joe, Tata Joe. Au nanumi koya sara ga. Keimami rokovi kemuni na Kalou, nanumi Joe ena gauna oqo. Keimami kerea na ligamuni me dodo. Kevaka o koya e dina Turaga, ni vakatakila, ni vakatakilakilataka na veisereki ni ligamuni ki na nona bula. Ia au Turaga, na isue ga ni cakacaka, na ka o ni sa tukuna, au na besetaka meu maroroya, se meu qai tukuna i muri na Kalou. Au sa vakaraitaka tu ga vei kemuni. Ke o ni vakaraitaka mai vei au, au sa vakaraitaka lesu vei kemuni. Me ra rogoca na luvemuni ni o kemuni na Kalou, ko ni vakaraitaka vei keimami ena veileqa kece ga keimami sotava. Se vakaevei na mosi, se vakaevei na dredre. Ni tarova, ni maroroya, ni viribaita, ni vakalougatataka na bula na Kalou. Vakalesuya na itutu ni bula e dodonu me na taukena, ena yaca i Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Au lako i Otahuhu na loma ni macawa oqo. Sa au curu yani vadua na gaunisala i Otahuhu, curu ga mai na motoka, ia meu gole mai vaqo. O, leka sara. Au donu tiko ya, au cici vakadonu tiko. Na marama oqo e cici tiko mai, o koya e sega ni raica tiko mai na gaunisala, e rai tale tiko vaqo. Qai motoka vou vinaka sara na motoka. O vakalailai, vaqo, tukuna, dua na turaga ni Idia, tukuna koya, vaqo ga mai vei koya, sa kalawa cake vaqo, tukuna koya, vakalailai tale vaqo, ma drau sota. Ia, au sa tiva tani vakalailai o yau qai, sa vakaraici au tu ga o na marama oqo. Sega ni dua na ka e cavuta, au sa vata ga qo na ligaqu, au sa mani a vala mai gole sara mai. Au vakavinavinaka vua na Kalou, baleta ka ga au vakavinavinakataka na Turaga ni noqu ikalawa taucoko au biuta tiko ga vua. E, tukuna vakataka na nodra ikalawa na tamata yalododonu, ena vakarautaka o Jiova, vakalougatataki keda na Kalou ena yakavi edaidai. Sa cola vinaka na lewe ni vavakoso. Qai daki tatabuta tiko, e sa na lai kilati tiko o yau na marama ni Vai. Sa toka tu na turaga na italatala, na kavitacini, tuirara, vavakoso na matasere. Qulumia me qai qulumia ko koya na speaker koya me qai dure mai, ko koya me mai tatadevu me qu qai dure. Tabu kilati a sa lai solia sara tiko vei au na. E sa rui vinaka na Kalou ni mai au tumuni mai me qu mai donumaki ni a tu na lotu na yaviyavi na nikua. O yau ga de tiko mai vei na luvequ e tiko mai Mangere East. A dodonu mo lako mai na macawa sa oti, ratou qai osooso beka na veiluveni. Keitou tiko sara ga na lotu, se gunu ti tu sa kele na lori. Au sa tukuna ga au sa kerekere au sa lako. Ota kevaka e lako tale dua na vanua, au na ulubale kina. Vata qo na mai qaravi Jisu. Ke mani qaravi Jisu vakatini se vakavica na dua ga na siga sa rauta. Matea nona siga ga. Siga ga me qaravi kina. Vavinavinaka ni o yau lako mai na ka 18 ni Seviteba. Na ka e cakava na Kalou sa sivia dara ni ka kece. E sa dina ga na nona lomani keda tiko, e lailai na mata ni nuku, levu ga na loloma ni Kalou. Nona lomani keda tu na lako voli e matana. Au tu mai Lautoka, i Oyavi, e noqu cakacaka tu ga na lako tu house to house. O yau taudua sara ga, sini dua tale, sini dua tale au lako vata. O yau ga, kaukauwa ni Yalo Tabu, kauti au tiko. Au sa tiko mai na dua na vale mai Tavakubu, sa tukuna yani o ratou na gone, Nau, mo vakatotolo mai, baleti na lewe mai vola e tau tu e, me mai filitaki mo la, o iko sa lai Niusiladi. Ei, mo ko lai tara cava? O koro mo gade, tikai, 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 qai tamla ko yau. Qai tamla. Tau tu e na itavi mo ko tara. A sa ra tikai koro sa vinaka tena mai mo la. Io, tauni au tiko koya. Sa vakaotivi kece sara mai na vale au lako tiko kina, sa qai lako mai. Sa laurai ga na veva, sa tu, biuta tu na ruku ni daradara, ruku ni davodavo qori, biuta tu kina file, kina na veva, na waqa ni vola. Au lako tu ga. Ratou qai taroga tiko na ka, na cava no, i vei nona passport. Dou tara na kena naba ka kece mai. Ratou cakava tiko ya, au sini kila e dua na ka. Au sa qai kila ga ni ratou sa kaya, Nau, o iko sa lako na siga ka. Au qai tamuqlati, au mission tu ga. Na kena isa o qi au tara na koro. Koro tamuta cakacaka, me ru tara na cakacaka qi. Au cakacaka tu ga vei Jisu. Kena isau ya. Vakavinavinakataka noqu sa lako mai, keitou kila tu ga, o vodo mai vana Fiji Airways. Keitou sa mai tu na airport, sa ratou qai kaya na gone, Nau, volai tu qo business class. Au sa raici iratou ga, o da na luve ni Kalou, de dau lai laveti. Lemu laveti na Kalou, o koya mo ni na laveti iko. O datou tamuqilati mo qu lai vodo tu na motoka, na wawa ki na business class, au tamuqilati ya. Mo ra sa lai yaco sara na koya e tara na Kalou. Au sa sini vosa, au sa lako tu ga, sa lako mai na luvequ, lako tu mai na noqu beki e tubera tiko mai. Keirau sa lako sara ga i kea, sa tukuni mai, drau lako sara na matamata. A voleka sara mo sa lai vakamoce mai, sa qai ti rai mo security, qai raica na noqu tikite. Qai tukuna o koya, no, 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 go back. Kemudrau lesu tale, e vei na vanua drau check in mai kina? Na ikatolu ni desk sara ya. Drau lesu tale i kea. O koya keirau sa lako tiko vata kei na luvequ, na ka e cakava na Kalou, au sa kurabui ga, ia sa rauta me da kurabui ka galu, baleta na ka e cakava na Kalou. Sa lako yani qo mai talanoataka i kea, talanoataka i vale, au sa tagi tu ga. Na noqu lesu tale, me keirau sa lesu tale, au vaqo vei na luvequ, Pei, me daru lesu leqa mai qai lai uca. O daru sa yaco tu ke, mo qu sa ucu boto yatu qo lako iko. Mo sa curu ga ni o yau lesu iko. Ia ko qai tukuna tale me daru lesu i kea. Iko sa tubera tiko ga mai qori na beki, na beki e tubera tiko mai. Keirau lesu tale na ikatolu ni teveli, sa qai tukuna vaqo, drau, kemudrau o koya lai Niusiladi, io. Drau a tiko i ke, sa qai qiriti dua na security. Na noqu lako mai na siga ya, e tolu vakadua na security ratou kauta tiko mai. Keda dau yadravi, keda luve ni Kalou. Keda vasecuritytaki. Sa lako mai na security, sa kaya o koya, ia mai, mai nona beki. Na noqu beki, e taura ga o gone yalewa, e roqo. E a na noda ka mareqeti tu o keda vua na luve ni Kalou. A roqo tu mai na noqu beki. A cevea sara na matamata. Au sa qai lai vakamoce, au sa sini vosa. Au sa vosa ga. Na ka kece au tukuna tiko qo, au a qai message taka vei iratou. Ratou qiri mai, au a qai qiritaka yani. Na ka e cakava na Kalou na loma ni airport. Au sa curu i loma, au sa vakamoce ga mai. E sa tukuna sara o koya, Nau, au sa yaco i ke, koya qo na qai kauti iko cake. A tara na gone yalewa security na noqu beki, qai roqo tale ga. E tiko na itautauri ni beki, au sa tauri koya, sa kaya tiko o koya, Nau, muri au tiko mai. Au sa qai lako tiko i ke, au vakaraici koya, Au vakaraica na noqu beki ni tiko na kena handle e rua, ko qai roqo ga. Au muri koya tiko ga yani, au sa qusia tiko na wai ni mataqu. Ka sara koya, Nau, na kauti iko sara va na lounge cake, o na lai sarasara kina, rairai vinaka. Keirau sa lako. Keirau lako yani era tu ira na yatu ni tu. Ka sa koya, Nau, lako mai. Kauti au sara tiko e liu. Keirau sa lai dabe, sa kaya o koya, Nau, kakana kece qo, iko rawa ni kana kina. Tara ga na veleti i kea, kana i kea. Au sa yaco tale ga i ke. Sa na biu tiko i ke nomu beki. E dua tale na qai mai kauti iko i kea, i kea sara. Nodra ka na ka e cakava tiko na Kalou. Da sega ni vakawalena na kauta tiko na itukutuku vinaka. Da sega ni vakawalena na masu. Da sega ni vakawalena na tukuni Jisu tiko e noda Jerusalemi. Ira na gone vata kei ira na qase. So vei keda sa sega ni tukuni tu ga o Jisu, sa laga mai, sa kana, sa moce. Sa sega ni bau masu mada ga ni matavuvale. Eda vakavinavinaka, keda na so da yadrava tiko na noda gauna, kidava tiko na noda veiqaravi, ena vakatu ya na kena irairai. Ka e cakava mai na Kalou. Keirau sa yaco i cake, sa rai sara tu mai dua na, rau na cashier sara e liu. Ra yatu ni tu yani. Ka sara koya, you too come. Sa ka sara koya, Nau, mai. Security qo lako yani cakava kece na veivayaqa, e tukuna o koya, Nau, dabe tiko i keri. Qori ga na waqavuka iko na vodo kina. Sa dabe sara i ke. Au sa yaco tale ga i ke, e dua tale ga me kauti au i ke, me yaco sara va na aircraft. Au sa lai dabe tiko, sa raica na waqavuka, sa qai lako mai dua na turaga na security tale ga. Tukuna o koya, Nau, au sa mai kauta nomu security, nomu beki. Me daru sa lako i kea. Na beki kece ratou kauta tiko qo ratou roqo tiko ga. E tiko, au qai taroga tiko, Turaga, na cava ratou tara kina na noqu beki me ratou roqota tiko? E sega ni ratou tubera baleta ni rua na kena ka. Vakavinavinaka vei kemuni, kemuni na Kalou, baleta o keimami qo na luvemuni. Keimami ka mareqeti ena roqoti na beki, roqoti na ka kece, vaka e roqoti keda tiko, vakamenemenei keda tiko ni da cakava tiko na nona cakacaka. E vakaraitaki koya ga e loma ni airport na Turaga oqo o Jisu. Sa yaco yani mata ni waqavuka. Keitou, au sa raica tu na noqu tikiti, na noqu dabedabe, 1C. Au sa kaya sara vei lewa na noqu kauti au, au na rairai dabe beka ya e daku i pailate. Baleta na one e volai tu qo. Kaya sara o koya, io, iko na dabe dina ga i kea. Keirau sa lai yaco mata ni katuba ni aircraft. Sa kaya sara o air hostess, nona tikiti, go. Right here. Dabe sara tu ga na matai ni dabedabe, o pailate ga dabe tu e mataqu. Da dau kaya tiko o keda na uluda, na uluna, sega ni da tail, e? Kena head, keda sega ni tail. Au dabe sara tu ga i kea, au raici pailate ni dabe tu. Na noqu siga ni sucu tiko na siga ya. Au sega sara ni kila, au sega sara ni vakabauta. Vakarau toso tu na waqavuka. Sa qai kacivaki mai e dua e dabe tiko e loma ni waqavuka oqo, nona siga ni sucu nikua. A ra sa cici kece yani ira air hostess, a ra qai lai lagasere tu e mataqu, sa lako ga na tagi. Au qai tukuna vaqo, era kila vakacava na noqu siga ni sucu? O cei eratou tukuna vei iratou oqo me ratou mai lagasere? O yau qai pasidia ga oqo. Ratou mai lagata tu na happy birthday i loma ni waqavuka ya. Fiji Airways. Taucoko era lagasere tu mai muria me yacova i liuqu. O yau dua ga na tamata, au vavakoso tu ga mai na valavala lotu ya, dua ga na tina mai na noqu yasayasa. O cei e tukuna vei iratou oqo me ratou mai lagata tu na sere oqo, me qai mai kilai tu i ke na noqu siga ni sucu vei ira na cakacaka tu vakamatanitu se pailate mada ga, e stoptaka sara tu ga na idini, e laga tu na sere. Laga tu na sere, matai ni tamata e kauta mai, kau mai na kena, na kequ kakana. O yau ga, o pailate sara i liu. Rau vakavinavinaka tiko vua na Kalou na ka e cakava tiko mai na Kalou. Noqu sa lako tiko mai loma ni waqavuka. E vaka ga au dabe tiko ga mai na loma ni valelotu qo. Keirau veiwasei tiko mai dua na turaga ni Idia mai Labasa. A kaya sara o yau vei koya, iko lako tiko i vei? Sa keitou sobu, sa vakavinavinaka vei iratou na air hostess, sa tarogi koya sa lako tiko i vei? Au lako tiko i Mount Roskill. E a ga na vanua, se na taro ga au a taroga vei koya, sega ni dua tale, na waqa ni, na talevoni se nona cava tale, au sega ni taroga. Na vanua ga au taroga, na ka ga au taroga, o iko lako sara tiko i vei? I Mount Roskill. Au mada ga au sega ni tukuni, au sega ni kila i Mount Roskill i vei na vanua. Io iko, au lako i Mangere East. Ka ga ya, au tukuna tale ga, au sega ni kila na naba ni vale, au sega ni kila gaunisala cava. Au sa qai mai kila i kea na gaunisala, naba ni vale, ka kece. Au tukuna ga Mangere East. Keirau sa lako tiko mai, sa keitou mai veitalatala. Veilako o koya me lai laurai mada na neirau, na quarantine na neirau yaya. Sa tara o koya na noqu passport, biuta i ke, tara o koya na nona, cakava na passport o turaga ni valagi, a solia sara vei au. Koya nanuma de sa soli donu tu yani. Au tale ga nanuma ni sa noqu na passport qo. Tara na noqu, kei biuta na nona taga. A lako o koya, keitou sa lako. Sa ratou wawa tu na veitamani qo. Sa keitou sa rauti rua na siga i vale, keitou sa veitalatala sa lako i vale. Sa ra wawa tale tu ga i vale. Au sa tukuna vaqo, na sa rui vinaka na Kalou, au talanoataka sara na ka qo. Noqu talanoa tiko ga oti e rua na siga, au qai lako i na rumu. Ma lai dolava noqu beki. Mo raica tale mada na tiki ni siga ni noqu tiko kei na noqu lako. Au qai raica vaqo, qai volai tu i kea na yaca i turaga ni Idia. Au sa raica na nona passport, au kila na noqu e solia cala. Baleta e page yalo, e dromodromo ruarua neirau ka, neirau passport. Au sa sogota na beki, au qai lai tukuna, ae, tala ko a levu. Na cava ge? Ka sara mai na luvequ, nau na cava? A, na lequ passport e kau tuku baia. E ka sara, qai tukuna o koya, nau, iko sa na se lako i Viti. Baleta? Ia ni veicalati, iko kila na vanua e tiko kina. O koya e tukuna ni tiko mai Mount Roskill. E tukuna mai, e vei na vale, na talevoni. Sega, e sega ni dua na ka tale, na ka ga ya au kila. Mount Roskill. Ia me qai caka vakacava? Nomi dei ni ya, dei na tiko wake. Dei ni ya tu. Masu nona tamata. Au na sega ni ciciva i Mount Roskill na noqu talevoni, na noqu passport. O koya ga na turaga ni Idia ya na kauta mai ke, a yaca i Jisu. Tou sa tiko, o koya mai 2 weeks wale ga. Sa lako sa oti e dua na macawa, ratou sa kaya na gone, nau, e vei nomu passport? Ka sara o koya, there with baia, baleta. Ka sara, iko na qai lako vakacava? I vei? I Viti. E tiko noqu passport se sega, o nau na lako i Viti. E a yaca i Jisu, o koya kilai au tiko mai. Kilai au mai, kila na yacaqu, kila noqu cakacaka. Veitalia e tiko mai kea noqu passport, o yau na vuka. Ia. A ka sara o koya sa oti e dua na macawa, me macawa tarava, me sa lesu kina o baia. Vaqo sara tu na luvequ, nau, lequ passport, dei ni ya tu, la qai cakacaka. A? Tu la qai cakacaka, dei ni ya tu. Talevoni na koya, vakacakava na Facebook, ratou sega ni raica vakadua, me tu na Messenger na yacana se cava. Bau raici mada ga na yaca ko e volai tiko na passport ya. Au sa tukuna sara yani, mo tukuni vakaogaoga na vakadania noqu passport. Na Kalou e kilatia. O koya na kau mai la noqu passport, e qai tamana cia. Kua ni tavi mutou e lai na Mount Roskill se me kilatia i lai na Mount Roskill, qai lai vakadania, kua. Dei ni ya tu. La qai cakacaka mutou lai vuli. Me mataka sa lako kina o turaga me lako i Viti. O vaqo vei iratou na gone, o koya sega ni se check taka tiko na nona passport. A? O koya sega ni se check taka tiko na nona passport, na nona biuta ga, e biu sara tu ga. O koya sega ni check taka tiko. Kevaka sa check taka, o koya e yavala tale ga mai me kila e sega ni nona na passport ya. Qo sega ni se raica tiko na nona passport. Ia qo na ka dina, sega ga ni raica tu o koya na passport. Na kena biu ga ya, biu sara tu ga vakadua, qai laurai sara ga kina ni sa lako i cakacaka na luvequ, qai tukuna o koya, nau, e au tu ga i ke. Io, tu na vanua ni cakacaka qo. Qai tukuni mai vei au mo qiri yani vei iko. Mo tabaka mai na passport qori. Me biu va na Facebook. A? E tukuni vei au qo mo tabaka na passport qori me biu. Sa qai tabaki na passport, kau sara vei koya. Keitou wawa tu ga, taba ga kau yani. Ta vakawelewele tu yani. A qai kaya mai o koya, nau, na nomu passport sa vakarau lako yani qori. O cei na kauta mai? Na turaga ni Idia sara ga ya na kauta yani. Au sa tukuna tiko au na sega ni ciciva, au na sega ni taroga e dua. O koya ga ena kauta mai kea na passport. Na siga levu ga ya, Vukelulu. E lako yani na turaga ni Idia qo, sa lai kele tu ina mata ni vale ya, o keitou i ke. Ka sara o dua na gone tu i vale. Dua na motoka kele tu ya, au sa rai ga ni vaqo, dolava na katuba i tuba, au rai ga yani, au raici baia. Au yalovi koya yani. A lako mai o baia. Au hug-taki koya sara, vaqo, baia, kaisi. Ka sara o koya, right. E cava, iko sega ni raica na nomu passport? Are, au sega ni raica vakadua na noqu passport. Na noa sara ga e lako yani kina na Facebook. O yau sega ni raica, raica ga noqu sister. A, noqu sister e raica, qai tukuna mai vei au. Raica mada nomu passport i keri, e tiko se sega. Qai tukuna o koya, qai raica ga vaqo. Uu. E sega, sa kaya sara ga o koya. Meda ra sa lako. Io, iko sa lako na siga cava i Viti? Io, sa lako sara ga ni mataka. Soli ga nikua, mataka sa vuka. Ya na ka e rawa ni cakava na Kalou vei keda, na kua ni nuiqawaqawataka vaka na dua na ka. Baleta ni sa tiko vata kei keda na Kalou, sega ni dua na ka na da leqataka. E? Sega ni dua na ka, kevaka sa rogoci tu na tagi ni Jona, tagi ni Ana, rawa tale ga ni rogoci na noda tagi dula tiko na veisiga. Au masu tu ga. Au tukuna tu vei koya, au na sega ni lakova, au na masu ga. Masu ga, tagi tiko, masu ga, tagi tiko. Baleta o koya dau rogoca na masu, rogoca tale ga na tagi. Ka kece dredre tu vei keda, dredre na kena kau mai na passport ya, koya tara mai na dua na sala, tukuna vei na luvequ me cakava mai na passport, lako ga mai nikua, mataka vuka o baya. Vakavinavinaka vua na Kalou ni ka ya rawa ni cakava tu na Kalou vei keda, ka sa rawa ni cakava tu ya, rawa ni cakava kece vei keda, da rawa ni tucake keda me da tukuni yalataka na talei kei na vinaka ni vakararavitaki na noda bula, noda matavuvale, sa na noda cakacaka vua na Turaga. Tokatoka na turaga na talatala, na vavakoso, matasere. Sa na tukuni yalo lekaleka sara me taunoi da mata na siga nikua, na dagi na yalevu. Emeni. Da vakasosotaka mada ga na tukana, na tukuni yalo rogorogo vinaka. Io, e. Process nona na Kalou e dua tani ga. Ori dua na lewe vakarau na process dau solia na Kalou. Gauna cava se cava, e vakayacora ga o koya sa yaco. Emeni. Sureti iratou sara tiko na worship team me dua na nodratou special vei keda na yakavi ni siga edaidai. O e lailai wale na soko oqo, qai kele na waqa e Jerusalemi vou. Sega tale na rarawa kei na butobuto, ni sa kena rarama ko Jisu Karisito. Ena takali yani na vuravura oqo, kei na kena ogaoga na dredre taucoko. Na bula lagilagi sa waraki keda tu, na tiko vakacegu ka tawatawa mudu. Sa yalataka oti ni na lesu tale mai, ia na kena gauna eda sega sara ni kila. Meda vakatawa voli, meda masu tiko ga, Praise the Lord. Kila ni da vakalougatataki tiko na veitukuni yalo na yakavi nikua, e? Nikua sa otioti tiko ni noda lotu na yakavi. Emeni. Otioti sara ga ni noda lotu na yaloyamani yabaki qo i valenilotu, e? Na macawa mai qo sa da lai combine tiko i Great South Road. Ni bera ni da na qai vakacagicagi tiko yani, sa da lotu tiko ga na mataka me yacova sara na vula o February. Meda vakavinavinaka, kalougata ni tiko na yakavi nikua. Emeni. Tiko na icegu ni bula. Tukuni tiko na vuvu ni talatala, yaca na Sunday school na yakavi nikua, tukuni tiko vaqo o koya na noda veisiga. Da sega ni kila, e? Emeni. Keitou a vakatawase toka na yabaki sa oti mai Viti. Tukuna toka vaqo ni tukuna na Ilaisa. Sega ni macala na vakatawase na yabaki vou da na donuya. Eda na donuya se sa sega. Emeni. A mai kacivi na nona bula ena macawa sa oti. Ia noda veisiga, da sega ni kila. Ke baleta na noda bula ni se tiko na icegu ni bula oqo, cakava sara na nomu vinaka taucoko. Emeni. Cakava na kena levu, lomana na wekamu. Na cava ga iko rawa ni cakava vinaka, e? Au vakavinavinaka ni sa mai tauca oti na noda vosa ni vakavinavinaka na italatala qase vei rau na veiwatini, na vuvale na Rateri, ena vuku ni veiqaravi levu. Ia au cavuta tale ga ena vuku ni lotu na vakavinavinaka levu ena vuku ni noda soqo na noa. A mai qaravi vakavinaka sara. Au vakavinavinaka nomuni cau na vei cell group. Ena kakana levu da mai vakarautaka na iyau. Eda raica ga kina na Kalou eda qarava tiko. Emeni. Na duavata. Emeni. Na duavata. Au tukuna tiko vei iratou na nasi ratou tiko na noa. Gauna me yali kina o Tinai Leba e vaka ga e sega ni dua na ka e lutu. Eratou take over na marama ni valenilotu oqo, e toso tu ga na momentum ya. Ya na ka au vakavinavinakataka tiko kina na Kalou. Mai vua na iliuliu ni WM, kei kemuni kece sara na marama, vinaka vakalevu na yalo ni veiqaravi. Emeni. E sega beka ni dau vakavinavinakataki. Ia e raica tiko na Kalou ya. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. So beka na gauna au dau, so na itukutuku ena tau tiko yani vei kemuni na vu ni lotu. Ke sega beka ni duavata kina, au kerea nomuni veivosoti. Au sa na cakava tiko ga na itavi me vaka ga na noqu itavi na vu ni lotu. Au sa na vakanuinui tiko ga vei kemuni na marama ni ko ni na tokoni au tiko. Emeni. Ni sa kila na ka au sa rawa ni cavuta tiko yani ya. Emeni. Au sa vakavinavinaka vakalevu. Au rawa mai cava tale tu na yabaki. Na yabaki da sega ni yabaki rawarawa vei keda. Levu na ka eda sotava. Ia na veigauna kece eda sotava tiko kina na veiulunivanua. E? Ia na nomu na qai raica tiko ga kina na cava na Kalou iko qarava tiko. Kalou iko qarava tiko. Tosoi cake tale tiko kina nomu bula ni vakabauta. Nomu bula mo marautaka tiko, mo toso tiko ga ena loma ni lala oqo. Emeni. E tukuna tiko o Jope, sa takali. Na noqu siga sa oti na noqu siga, sa noqu ga na ibulubulu. Baleta ya na vanua ga eda vakanamata tiko kina. Na ibulubulu ga eda vakanamata tiko kina. Na cava eda qarava, na cava eda taukena, na ilavo levu, se na vale levu, na motoka levu, se motoka cava ga. Ia e ga i vuravura oqo. Emeni. Ia na qaravi Kalou oqo sa yaga ena bula oqo kei na bula tale ga sa bera mai. Emeni. Vakanuinui tu eda na vakacavara vakavinaka ena vo ni oga sa tu e loma ni yabaki. Ena noda na combine na macawa oqo vata ratou New Methodist, sa na qai biu tiko yani na address, na vakayacori tiko mai na Great North Road, na qai biu tiko yani na address na noda page kei na macawa mai qo, ka vaka tale ga kina na noda end of the year break up lunch na ika14 ni siga. Ya beka ga na vo ni tuvatuva sa tiko, na veituvatuva tale eso sa tiko va na nodatou bulletin, na lotu ni siga ni sucu, sa ra vakayacori tiko ga na Christmas Eve, sa tiko kece tiko ya, ni qai raica tiko ga na bulletin i muri, na veituvatuva sa tiko kina, kei na noda New Year service. Ena qaravi tiko na noda italatala qase na gole tiko yani vanua ena loma ni vica na macawa sa tu i matada. Kau vakanuinui tiko, ka keitou vakanuinui tiko na vu ni lotu ni siga ni da na tosoya tiko na itavi sa vo tiko ni bera ni vakacavara vakavinaka na yabaki. Au sa vakavinavinaka vakalevu sara ena yakavi nikua ena veika taucoko sara sa mai qaravi rawa. Au vakavinavinakataka tiko nomuni yalo vinaka, yalo savu, yalo ni loloma. Na loloma dina ga ya na noda veikauwaitaki, noda veinanumi, na nodra sikovi tiko ira era gadreva na veivuke, sikovi ira na tauvimate. Ya ga na loloma ka vinakata na Kalou vei keda meda vakayacora. Sa vakavinavinaka tiko kina na Kalou ena yakavi nikua, vakalesuya tiko vua na lagilagi me nona tiko ga ena yakavi ni siga nikua. Amen. Da tucake mada ga vata kei keda na yakavi ni siga edaidai. Vakarorogo tiko vei keda na vosa ni Kalou. Dolava tiko na mata ni yalomu. Na cava ena tukuna na Kalou ki na nomu bula ena yakavi ni siga edaidai. Kerei iratou saka tiko na worship team, dua tiko vei keda na sere. Jisu au kerea tiko ki vei kemuni. Meu sa bau rogoca mada na domomuni. Jisu au kerea tiko ki vei kemuni. Meu sa bau Cebe, da kidavaka sara tiko na tamata ni Kalou me na mai gusu ni vosa tiko vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Vakavinavinaka vua na Kalou, mai cava tale tu qo na vula o Noveba, e? Eda sa rokova tiko ga kina nona kauwai tiko na Kalou ki na noda bula vakadua sara me yacova mai na yakavi vinaka edaidai. Au vakavinavinaka kina vei kemuni taucoko sara na soqosoqo lotu, kemuni oni tiko, kemuni o sega, ena gumatua ni qaiva tiko mai na vale ni Kalou. Sega tale ni dua na vale eda curuma me da vakacegu kina. Na vale duadua ga qo. Curu tale dua na vale, o gole yani na vakacegu ni lesu mai na wacegucegu. O lako na dua na veitalanoa, o na gole yani na ca, o na basika mai na vinaka. Ia ni o lako na vale ni Kalou e kau tiko mai dua na vakacegu. Baleta o koya na yacana mada ga o vakacegu. Amen. Koya eda vakavinavinaka kina vua na Kalou ni da mai qarava tiko na Kalou ni vakacegu ena siga edaidai. Noda ulutaga me cava tiko na vula oqo, e rawa vakacava meu taukena na vosa ni yalayala ni Kalou vei au, e? Cava rawa vakacava mo na taukena, rawa vakacava mo na taukena. Levu na vosa ni yalayala vinaka tu ena iVola Tabu. Eda soli vei keda na Kalou na galala me da taukena na veivosa ni yalayala oqo. Sa na qai vakatau tiko vei iko vaka, keda vakadua na noda gumatua ni tosova na vosa ni yalayala, e? E so na vosa ni yalayala e dina ni nodra ga na Jiu. E so na vosa ni yalayala e nona e so tale. Ia e levu na vosa ni yalayala e nomu e noqu ena siga edaidai. Ni o sa wilika na vosa ni Kalou, raica na veivosa ni yalayala tu kina. Kevaka meu na vakaraitaka mada ga e dua vei keda taucoko sara. Laveliga mada o koya vakawati. Praise the Lord. Laveliga ke vakawati. Praise the Lord. Io. Sa taukena tiko dua na vosa ni yalayala. Praise the Lord. Amen. Eda vaka, tiko sa tiko nomu na vosa ni yalayala, sa vosa ni yalayala ni Kalou. Praise the Lord. Kevaka sa na kemu itaukei. Praise the Lord. E tu vei iko na galala mo vakawati tale. Tu vei iko na galala mo kauta tale mai e dua tale. Praise the Lord. Mo vakadeitaka tiko ga na vosa ni yalayala. Amen. Na ka ya e yalataka vei keda na Kalou, baleta sega ni vinakata na Kalou na tu taudua. Eda na galili, eda na tatacaqe, ena levu na vakanananu sega ni ka, vakanananu balavu. Sega ni vinakata na Kalou na vakanananu balavu. Praise the Lord. Iko me leleka na vakanananu, baleta dede ga na siga ni bula, dede na siga ni veivinakati kei na Kalou. Hallelujah. Dua ga na nomu vo na ka e cavuta tiko vei iko na Kalou, vei iko, vei au ena siga edaidai na Turaga. Baleta keda eda bula tiko, meda kila ni Kalou e bula, e dodonu me bula vaka kina na noda veiqaravi. Hallelujah. Sa tiko na kemu isa e yasamu, ena vaka e vakatoka dua na batiri o koya. Praise the Lord, e? O raica na maleni, rau tukuna vei iko na nona pacer ko tiko ke e lomana. Koya ni gone via malumu kina na nona bula, a valati koya tale. Praise the Lord. E tukituki ya tale mai nona uto me a vala. Praise the Lord. Hallelujah. Ia o koya kalougata, sa tiko na pacer, tiko tale na kena isa. Praise the Lord, e? E sega ni vinakati me ni dua nomu pacer o iko, ni sa tiko nomu isa. Kua, kua, kua ni vaya. O, vukei keda na Kalou ena siga edai. Ia, eda marautaka na vosa ni yalayala ni Kalou vei keda ya. Na vuravura oqo meda mai vakawati ni raica o Atama na ka sa vakarautaka vua na Kalou. Ni qai yadra o koya sa raica ni sa duri tu matamu dua na marama rairai vinaka. Praise the Lord. Tukuna o koya, ei, na sui sara ga mai na noqu sui dina oqo, na lewe tale ga mai na lewequ dina oqo. Sa na qai vakatokai o koya me yacana o Ivi, na tinadra na kai vuravura kece ga. Hallelujah. Koya eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Vakavinavinaka tiko na marama e tiko ni yalo tiko vei keda ena yakavi nikua. Nomuni yalodei tiko ena veivanua ni kauta tiko kina na itukutuku vinaka vei matavuvale. Era sa kaya beka era sa nuinui ca ni o sa ni sega ni basika tiko ena gauna oqo, e? Praise the Lord. Ia oqo e dua tale ikabakaba ni bula. Ni o ni lesu tale oqo i kea, era via taroga o ira se vakavei na vanua o ni sa mai qai kina oqo. Praise the Lord. Sa dua tale ikabakaba ni bula e veivakarautaki kina na Kalou. Au vakavinavinaka na Turaga ni o ni sa kauta mai e rua na tamata au na cavuta tale ga ena noqu ivunau. Praise the Lord, e? Rua na turaga, e dua na marama, e dua na turaga e cavuta o koya na nona vosa i ke ena nona vakaraitaka tiko na veika e vakarautaki na Kalou ki na bula ni tamata yadua. Ni Kalou e kilai iko, e kilai au, e rogo na domomu vua. Kevaka o turaga, marama, dou tagi vua na Kalou, ena rogo tiko na domomu ni tagi qori vua na Turaga. Ena sega vakadua ni guilecava na Kalou me na vukea na yalomu mo taukena na ka o gadreva tiko ena siga edaidai. Koya eda vakavinavinaka kina vua na Turaga ena nona loloma. E tolu na ka au gadreva meu vosa tiko kina na mataka ni, ena yakavi nikua. Mo kakua ni leqa kina na yalomu. Keda na turaga, marama, da qaravi Kalou, kua ni tao na yalomu ena dua na gauna ni so na ka e vaka me sega vei iko. Au vakavinavinaka na marama sa tukuni yalo tiko, tukuni tiko o koya na ka, dua na ka vinaka. Se qai matai ni gauna e qai mai kina i valagi. E vukei sara ga na nona ikalawa mai na nona curu mai va na loma ni waqavuka, nona mai dabe, nona kau mai, me yacova tale na nona sa yaco mai, me tukuni yalotaka na dina ya. Praise the Lord. Da vakavinavinaka na veigaunisala e vakarautaka na Kalou. Ni cavuti tiko na vakasama oqo, mo na taukena vakacava, e tiko na vosa oqo, ena tiko na process ni nomu taukena e dua na ka. Na vinakati mo na sasaga kina, mo na gagadre kina na yalomu. Praise the Lord. Iko ni dua sa vinakati tiko dua na ka vinaka, o vinakati mo taukena. Matai, o na sa tekivu kerekere tiko vua na Kalou. Dua na ka sara ga na sa tekivu na cakava, o na tekivu kerekere. Ia o sa na sega ni kerekere tiko ga. Praise the Lord. Meda kerekere e kalawataki, se vavei? So na noda kerekere sa da kalawa sara ga yani. Ia kevaka mo kere tiko ga mo qai mai vei iko, praise the Lord. Dua na ka e cavuta tiko i ke o koya ni tukuna o koya na turaga ya na kauta ga mai ke. Io. Na turaga ya e basika ga mai ni taba yani na nona passport. Ke a sega ni taba na passport, o koya qai na raica na airport. Eratou na qai tukuna vua, sega ni nomu passport qo, iko na yaca kemuni rairai qo. Praise the Lord, e? Ia baleta ni sa taba yani, sa basika mai kina o koya ni bera na siga tarava me qai kina. Ia me vukei kedaru kina na Turaga na siga edai. Matai, ena tiko na nomu process. Tiko na ka mo vakayacora o iko vata kei au. Vakavinavinaka kina vua na Kalou sa vakacavuti tiko vei keda. Matai sara ni ka ena cakava oqo iko, mo vulica na vosa ni Kalou. Kevaka o vinakata mo taukena na vosa ni yalayala, o iko sara ga vakavulici iko ena wilika na vosa ni Kalou. Vakavulica, baleta tu i ke na vosa ni yalayala. Au sa cavuta tiko, 8,800 vakacaca na vosa ni yalayala tu i ke. Praise the Lord. E vakatauvi iko. O vinakata na vosa ni yalayala, se o sega ni vinakata na vosa ni yalayala. E dui noda yadua na tamata lotu ni siga edai. Ia au vakatavutaka tiko ni tiko na ka e yalataka vei iko na Kalou me nomu. Iko mo kalawa kina, mo na raica na nomu ka ni yalayala sa tu vei iko. Dua mada ga vei keda na vakawati sa tiko sara ga na watida. Praise the Lord, e? Ya na yalayala ni Kalou ya. Sa ga tukuna vua na watimu, vinaka vakalevu, vakamarautaki au, ei, vinaka vakalevu nomu qai mai, iko na ka yalataki vei au. Ko na qai mai vaqo, biligi koya, se o via vidiki tale dela ligana, qarauna tiko na ligamu. Praise the Lord. Baleta na vosa ni yalayala vei keda, se vei? Tale ga o drau sota ga ena vale ni danisi, se o drau qai vei kina nomu vale. Sa gauna ga o sa vakamautaki koya, na vosa ni yalayala ya. Emeni. Kua ni digia tale. Kevaka o digidigi tiko, qarauna tiko nomu digidigi. Ni Kalou o qarava, sa kila oti na yalomu me yacova ni o sa mai dabe ena loma ni valenilotu oqo. Sa vakadeitaki iko mo kila tiko ni qo na ka e digitaka vei au na Kalou, e yalataka vei au na Kalou, marautaka. Karua ni ka, mo vakabauta ni sa koya na ka e solia vei iko na Kalou. E? Ko na sa solia vei iko e dua na ka, o digitaka tale e dua tale. Sega, sega, qo sega ni koya qo, koya qo. Praise the Lord. Qarauna. Qarauna vinaka tiko. Vakadeitaki iko ena masu kei na veiyalayalati vata kei na Kalou. Hallelujah. Na veiyalayalati vata kei na Kalou vei ira na Jiu e ka bibi. Kevaka na yalayala e dua na luvequ goneyalewa, au sega tiko ni kila, qai rogoca ni sa yalayala o koya me cakava e dua na ka ki na valenilotu, qai tukuni lesu mai vei au, ia au, kevaka au tukuna, au sega, kua ni cakava o koya. E veitalia ga na nona sa yalayala oti mai kea. Ena sega ni dua na ka, e disqualified na yalayala ya. Praise the Lord. Ia, kevaka sa vakawati na luvequ goneyalewa, qai yalayala, au sega ni kila, ia au sega, sa, baleta au sa sega ni tale qai lewai koya. Hallelujah. Nona yalayala sa o koya ga vata kei na Kalou. Veivuke kina na Kalou ki na noda bula na siga edai. Nomu vakabauta tiko na vosa ni Kalou, koya oqo ena kauti iko vakayawa. Kila na veivosa lalai ga eda vakabauta tu, dau kauti keda vakayawa. Hallelujah. Nomi, da na vakadidike levu cakava na marama oqo, nona cakava tiko ga na curu vale, curu vale, curu vale. Praise the Lord, e? Tiko ga vakasauri, eratou sa vakauti koya mai na luvena. Praise the Lord. Iko tale ga e dua na vosa ni yalayala ni Kalou sa tiko dabe tiko kina oqo. Ia, de dua na gauna da tagica tu me da qai mai valagi. Sa da tu qo i valagi. Praise the Lord. Levu tale na ka e sa yalataka vei iko na Kalou, se sega tiko na taukena. O iko mo wilika na vosa ni Kalou e tu kina. Ka rawa ni vukei iko kina mo vakasaqara na vosa ni yalayala ni Kalou me baleti iko. Na vuli vinaka, na tiko vinaka, na marau, na vakacegu, e tiko taucoko ga ena vosa ni Kalou. Praise the Lord. Sa na ivuli, o sa na rawata na vuli. Io, na qai mai, qo meu tukuna mada qo, keitou, a na ivuli qai na university, suka mai. Me vinakata tale o koya me cakacaka na supermarket. Taura koya na luvequ qo na yalewa na ka tu, iko, nomu ka qo. A vaka tale vei qai kina supermarket. Ia na luvequ qo na yalewa qiri na matanitu. Qiri na tu, qai mai, kauta mai na gauna. Sa qai sara. A cakacaka sa tu sara finance. So na gauna, sa tu vei iko na degree, o sega tale ni kila vanua mo kauta kina nomu degree. Vosa ni yalayala sa tiko i ke. Ni o sa qarava na Kalou, ena vakarautaka vei iko na Kalou na ka taucoko. Praise the Lord. Amen. Na inaki sara ga ni noda qaravi Kalou, me kauti keda na Kalou ki na ivakatagedegede ni bula. Ni o raica ga, a dua na ka, matai, e rawa ni kauta vei iko na turu ni wainimata. Baleta so na gauna na noda lecai ka, vakalevu tiko ga na noda rere. E? Sa kila na rere, rawa ni bikai iko sobu, butakoca na veika e dodonu me nomu. Iko na luve ni Kalou, na cava tale o rerevaka tiko? Ciqoma nomu vosa ni yalayala. Kalawataka nomu vosa ni yalayala. Au dredre ni cavuta na marama qo, au toro na pepa, na file qo, dui vica e ruku ni davodavo. A? Dui vica na beta yani ruku ni davodavo. Tou vakasamataka na gone ya, ia, na nodatou bubu qo, nodatou na qo. A kana tale o koya me biru kina tale, saka. Au a sega ni vinakata qai silo, kevaka dou vinakata, dou cakacakataka sara yani. Me vakaoti yani, amen. Vukei keda kina na Turaga. Ni da veiqaravi tiko vata kei na Kalou ena siga edaidai. Haleluya. Kena ikatolu ni vakasama tiko eke, mo cakacakataka na nomu gagadre. Se na nomu, na vosa ni yalayala o gadreva tiko mo taukena. Cakacakataka sara ga. So na vosa ni yalayala e tiko ena iVolatabu, sega tale ni qai ka, sa oti ga na masu, sa tucake sara ga qai va. Haleluya. Ena solia vei iko na Kalou. Praise the Lord. E? Ena vakaraitaka vei iko na Kalou. Ya na nomu. Kua ni vakaweleweletaka na dina levu e vakarautaka na Kalou me nomu, me noqu, ena yakavi ni siga edaidai. Eda raica kina na veinaki ni bula e vakarautaka na Kalou. Na nona lomani iko kei na nona lomani au. Sa mai tiko o Eparama ena vanua e kacivi koya kina na Kalou, ena vanua o Sekemi. Mai tu kina na dela ni vanua ya, sa tekivu me buroro na veika e taukena. Sa yaco me levu na ka e vinaka e raica. Ka sa taukena na siliva, na koula, na manumanu, kei na tamata era sa mai cakacaka ki na nona bula. Praise the Lord. Ia, mai na vanua e lona o Eparama, sa mai sucu na luvena, sa mate o tinana. A yabaki 40 o Aisake, sa mate o tinana. Praise the Lord. Sa qai vakasamataka tiko o Eparama na gone oqo me vakawati. Baleta sa vaka e galili vakalevu o koya. E dodonu me na curu, me na qai tuba, me na raica na manumanu, na ka vaya, sa sega. A sega ni dau vinakata o koya me na sarava na veika era sa kauta mai o ira na nodrau tamata cakacaka. Sa vakarai tiko o Eparama, raici koya se sega ni vaka e liu na gauna se bula kina o tinana, e qai mai dua na vakatawa ni sipi, kauta mai so na ka, na ivakaraica o koya na sipi e kau mai kea, sa ra veitokiyaki tiko ni sa 300 vakacaca na tamata. Sa voleka, sega ni 300 vakacaca, ya mada era tamata rawa ni tauri sele me ra vala. Era sipi e 600 vakacaca na nona tamata cakacaka o Eparama. Era sa tiko ena matana ena veigauna taucoko. Qai vakasamataka e dua tiko ga na luvena tagane, ka sa yalataki tiko vua na veika me na raica, me na ka me taukena. Qo na ka e nanuma o Eparama, nanuma tiko qo na ka me dodonu mo na raica tiko ena veigauna taucoko, i Aisake. Ia, sa gauna mate kina o tinana, e dua na veisau levu e basika. Dau dua na leqa ena dua na veisau levu ki na dua tale na tubu levu. Praise the Lord, e? A qai kacivi Iliesa mo koya na turaga ni Tamasiko. O koya na nona manidia ni nona loma ni bai taucoko, na nodra tamata cakacaka e lewa na kedra, nodra vanua me ra vakana manumanu kina, vanua na ulunivanua ra veiqaiyaki kina. E kila vinaka taucoko o Iliesa. Sa qai tukuna o koya, lako mai ke Iliesa. Mataka lai mataka au vinakati iko mo qai mai vei au. A na gole mai o Iliesa, tukuna o koya, daramaka mai na ligamu ena ruku ni sagavu. Daramaka mai o Iliesa, tukuna o koya, daru sa na veivosaki. Veivosa ni yalayala oqo, oqo na veivosaki ni yalayala. Na ka o sa yalataka oqo vei au, qai da vakasamataka. Daramaka o koya na ligana ena ruku ni sagana, daramaka mai o Iliesa na ligana ena matana. Rau sa qai veivakanadakui tiko, sa qai vosa ni yalayala. Tukuna o koya, vaka na muri au ena vosa ni yalayala oqo, Niu sega ni vinakata mo kauta mai e dua na watina na luvequ ena dua ga na vanua oqo. Sega ni vinakata. Kauta mai na luvequ mai dua ira na wekana. A qai vakasama toka o Giliasi, kemudou na vanua mo qai vei qo, e ono na vula mada ga na noqu qai taleitaki kea. Tukuna, kau sega ni kila na dede ni nomu qai, se na balavu ni nomu qai, se na cava ga o nanuma o okata. Dredre na nomu qai na vanua ya, au vinakata ga mo gole na ikauta mai na ka au vinakata. Yalataka vei au oqo. A qai daramaka mai na ligana, drau sa veivosaki tiko ya, vei ira na Jiu na kena ibalebale, e ka baleta ni volekata na vanua. Vei keda na, vei keimami na tagane, sa sega ni rawa kina ni cakava o koya na ka ya, sa cakava kina, sa daramaka mai qo na liga, qo na ka tabu vei iko, mo cakava vei au. Kevaka o qai voroka na nomu vosa ni yalayala tiko, rogoca vinaka, ena voroki na nomu bula. A vakaio kina o Iliesa. A rau veitalatala na siga ya. Tukuna o koya, vakarautaka na ka taucoko vinakata mo kauta. 10 na kameli. Siliva, na koula, na isulu dalobi, kena veimataqali. Ka taucoko a kauta o koya. Vata kei rua tale na nona tamata cakacaka. Kauti rau vata. Ratou sa qai taubale i Siria ena ivakasaqara na wati Aisake. Praise the Lord. Nona sa gole tiko o Iliesa, sa tukuna o koya, vakacava kevaka sega ni rawa ni vakaio o koya mai kea, kua ni leqa, sega ni nomu leqa iko na nona sega ni vakaio. A Kalou ga au qarava ena kau solia vei iko na galala mo na kauta mai kina na watina na luvequ. Na Kalou au qarava. Praise the Lord. Sa kila tiko ni o sa qaravi Kalou tiko, na veika o gadreva na Kalou ena kauta mai vei iko. Ni sa dei tiko na lomamu, dei tiko nomu vakabauta, ni o sa cakacakataka ya, ena vakalesuya mai vei iko ena nomu katuba ni vale, ena loma ni nomu vale, ena nomu motoka, e vei ga na vanua o qai kina, basika vei iko na vosa ni yalayala ni Kalou. Baleta iko na turaga, na marama, o kauwaitaki mai na mata ni Kalou. Koya eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Sa gole o Iliesa, ena yalo sa vakanuinuitaka o koya, sa dau raici Eparama na itovo ni nona qaravi Kalou. Sa vakadinadinataka tiko o koya na turaga oqo na yaco. Sa yaco yani o koya ki na vanua, ka sa lai tu ena bati ni tauyavu ena mataka lailai ni siga oya. Ka sa tiko ena bati ni tauyavu, sa qai vakasamataka o koya, isa, qo na vanua era dau lako mai kina na marama me ra mai taki wai. Praise the Lord. Sa toka i kea o koya, sa qai vosa o koya vua na Kalou, Turaga, au nanuma na noqu tamata na nona gagadre kei na nona sasaga mai kauta i ke e dua na watina. Sa noqu masu oqo vei kemuni, na yalewa ga e basika mai na tauyavu oqo, au na kerea vua me solia vei au e dua na bilo wai. Ni sa vakacegui au o koya ena wai ya, o koya tale ga me tukuna ni na rawa ni vagunuva na noqu kameli. E 10 na kameli. 130 na lita, 35 na lita ki na 200 na lita, dua na kameli e rawa ni gunuva. Ena kauta tiko na kameli ya mai na vica na macawa ki na vakavula. Taubale tiko na kameli, sa vakasuasuataka, sa mix tiko na wai ya mai na yagona, na veigauna ya, sa rawa ni dede kina na nona bula tiko na kameli. Vakasamataka na bolebole e vakayacora na gone yalewa oqo. Praise the Lord. Se qai vakarau cavuka sara ga na nona masu. Sa siviti koya na gone yalewa oqo, sa lesu tale mai ra. Sa tasai koya yani o Eliesa na turaga ni Tamasiko oqo, tukuna, kei ni yalo vinaka sara, rawa beka ni dua me na vei au na bilo wai. A biuta sara ga i ra na joke wai oqo na marama oqo, tukuna o koya, ni gunu noqu turaga. Ni oti na nomuni gunu, au na qai vagunuva nomuni kameli. Ko ga na isau ga ni masu ya. Praise the Lord. Sa gunu oti ga qo, au na qai vagunuva nomuni kameli. Sa ratou dabe tu na 10 na kameli. Ko na 200 na lita dua na kameli. Se 135 mada ga, oqo me qai sobu kai ra, qai caka mai, qai sobu i ra, qai caka mai. Ko na mataka ni siga ya, na mataka sa nona buna na gone yalewa oqo. Ia, na ka sa raica tu, ko sega ni vakaraica vakasamataka o koya na gone yalewa oqo na nona sa buli o koya me cakava dua na cakacaka levu. Vei ira era dikeva na vakasama oqo, sa vakaraitaka sara tu ga na gone yalewa oqo, e rawa vua me qaravi ira na tamata era tu mai kea. Praise the Lord. Sa bolea o koya me vagunuva e 10 na kameli. Tukuna, ni gunu, ni gunu drau, sa na qai cakava na ka oqo. Sa vakaraici koya na turaga oqo. Sa gole sobu na marama oqo, sa kauta mai rawa beka na wai, sa vagunuva oti na kameli, sa taroga, iko mada na luve i cei? Sa dua na gone yalewa rairai vinaka. Qai sa bolebole dina na yalomu. Praise the Lord. A tukuna sara, o, na luve i Pecueli. Oh, hallelujah. Rau Pecueli vata kei Eparama, ratou veitacini, qo na kawa vata sara ga mai Eparama, tukuna o koya, au qai tiko mai qo vua dua na noqu turaga o Eparama. E veitacini vata sara ga kina tani. E vukei keda na Kalou. Haleluya. Sega ni kila ni o sa curu mai na vale ni Kalou, qo na vale ni tamamu. O sega ni vulagi ke, era tu i ke na ganemu, era tu i ke na tacimu, era tu i ke na tinamu, era tu i ke na bumu, na ka kece era tiko na loma ni vale oqo. Ka eda vakavinavinaka kina vua na Kalou ni o sega ni lako lala e dua na vale. Na vale taucoko o gole kina sa vakarautaka tu na Kalou na wekamu mai na veivale ya. Vakayacori na vakamau na noa, vaka ga e caka ga mai na koro ga rau vinakata me caka kina. Se vakaevei? Vata na Kalou. Vakavinavinaka tiko na vunivuli vola ni soqosoqo lotu, na ka taucoko e yaco, da sa drukutaka na veika vinaka e yaco. E taba mai kina na noda vulagi na mataka edai, na vulagi na vunivola levu ni soqosoqo lotu ni Assemblies of God in New Zealand. A mai vulagi na mataka edai, tukuna vaqo o koya. Io, na senikau sa levu na senikau mo dou vola mo io. Qo sa bera baleta sa kau livi ke, ke sega o curuma mai iko e dua na ivutu senikau loma ni vale qo. Praise the Lord. A marau tiko, tolu sa marau sara tiko ga na yaloqu. Ka na cava marau, sa marau ga dau raica mada na senikau tu qo, sa marau na yaloqu. Ni raica ga na senikau, e dua na ka inaki ni senikau qo, e? A sega ni dau, a tiko tale ke, dua tale tiko ke. Rau sa tiko i cake qo, praise the Lord. Sa raica ga dua na vale sa levu kina senikau, kena ibalebale dua na ka marau sa tiko loma ni vale ya. Praise the Lord. Qai senikau tale i valagi, e? Senikau qo, sega ni kau oca mai. Sa raica ga na ivutu senikau tiko qo, sa kila sara tiko ga levu ni ka e laukava kina qai basika o koya qo. Ia me vukei kedaru na Turaga. Hallelujah. Qai tukuna ga o koya na luve i Petueli sa sega ni bera sara ga na ring. Sa kau sara ga mai na mama koula ni sui biu dani ga i ucuna. Sa qai soli sara vua na nona qato koula. Se qai vakadua ena dua na gauna ka tabu vei ira na Isireli me soli na koula ena matadra votu vaya. A na ka tabu. E? Io, Ilaisa mada ga e voroka sara ga ya. Baleta na cava? E voroka o Ilaisa baleta ni se qai vosa oti ga vua na Kalou. Sa basika tale na isau ni vosa ya. Sa kila so na ka o gadreva iko, ni oti ga na ka o tukuna sa basika tale tu vei iko. Hallelujah. E dodonu mo kailavaka na Kalou. Vakacaucautaki koya, marautaka na bula e solia vei iko na Kalou. Baleta sega ni dua na tamata e saumi taro tu vaya, se sauma tu na gagadre ni yaloda me vakaoya. Hallelujah. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou na nona vakayacora na marama. Tukuna o koya sa qai vakayacora vakadua, sa solia sara ga vua. Ni qai cici yani na gone yalewa qo, na ka ga raica mai liu na gane, na raica na saukoula vaqo, vata koya sa cigi tiko mai daligana, o ratou sega ni ratou cakava vua. Ke gone yalewa vinaka sara tu ga o Rebeka sa cici yani, a tukuna mai o ratou, o cei, o cei cakava na ka qori vei iko? Na turaga tiko mai kea, cava tale me tiko tiko kea, tiko sureti koya mai. A qai cici mai na gane me mai sureti yani. Praise the Lord. Baleta a sega ni vakadua me caka ena bula. Baleta rawa sara ga ni butakoci kea na turaga ya, na ka kece e rawa ni caka vua. Praise the Lord. Ia dredre me caka vua dua na ivakarau kaukaua. Baleta cava? E cakava tiko o koya e dua na vosa ni yalayala. Hallelujah. Sa kila ni o sa vosa ni yalayala tiko, na Kalou ena vakalougatataki iko. Ira na Isireli era bolebole mera vosa ni yalayalataka na ka era kitaka. Sa oti na gauna vosa ni yalayala mera sa kauta mera na ivakacavara vosa ni yalayala. E laveti kina na Kalou, e rokovi kina na Kalou, e vakacerecerei kina na Kalou. Baleta e dua ga na Kalou eda qarava tiko na siga edai. Mai na yasa ni vuravura ya, se na yasa ni vuravura oqo, mai cake se i ra, vakababa, praise the Lord. E dua ga na Kalou e laveti tiko na siga edai, o Jiova. Na nodra Kalou na Isireli, e nomu Kalou, e noqu Kalou. Ena yakavi edaidai, ka da vakavinavinakataka tiko kina na loloma levu ni Kalou. Sa yaco loma ni vale, sa ratou na iveivosavosaki, sa kau mai na manumanu, sa kau na, tou na ke, kau taucoko mai kina na manumanu, ka kece, na nomu kameli qori, sa tu qo na co, me ra vakani kina na nomu kameli. Raica mada na ka taucoko. Rau leqataka tiko rau, tukuna kina sa kauta tiko ga mai na kameli, sa kauta tiko ga mai kina na co, sa ga e dau qai biuta tiko na co qori, qai dau kauta lesu. Ko qo sa vakarautaki tu. Ni o qarava na Kalou, ka kece ga o gadreva sa vakarautaki tu. O iko kalawa sara ga vakadinamate. Praise the Lord. Baleta e dua na Kalou e lomani iko, e vakarautaka vei iko na veika vinaka ni nomu bula, e? Eda marautaka kina na Kalou. Nona loloma vei keda na siga edaidai. Nona veituberi. Volavola tiko e dua na turaga o Joeli ena wase e 2 na tikina e 28. Baleta tiko na kena vakasinaiti na tamata ena Yalo ni Kalou kei na nona lesu mai na Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Qai vosa volavola tiko o Joeli ya, se votu e 400 na yabaki me sucu na Karisito. 400 na yabaki sa vosa o Joeli ni na basika mai qo. Na qai yaco mai na matai ni wase ni Cakacaka, sa mai cavuti kina na ka cavuti mai o Joeli ni ra vakasinaiti na tamata. Ya na vosa ni yalayala. Na veivakasinaiti ya e tarai iko, tarai au, eda curu tiko kina i valenilotu edai. Emeni. Kena ivakadinadina sara o keda eda dabe tiko qo. Eda sa vakadinadinataka tiko dina na vosa cavuti ya. Na gauna ya. Praise the Lord. Nodrau veiwaki mada ga o Joeli vata kei Jisu Karisito e 400 na yabaki. Praise the Lord. E vakaevei na vosa ni yalayala? Basika ga mai. Ena cadra ga mai na basika ni vosa ni yalayala. Hallelujah. E vukei iko kina na Kalou, vukei au. E cavuta tiko na marama oqo na bula nei Jona. Hallelujah. E cavuta tale tiko ga o koya na bula nei Ana. E rua na tamata au biuta tiko na noqu vosa meu na wasea kina na vakasama oqo ni yalayala ni Kalou. E? Jona yalataki vua me qai Ninive qai dro. E cata na kai Ninive, baleta na nona besetaka o koya me vakabulai na kai Ninive. Baleta o ira na kai Ninive na nodra cakacaka na dau vakararawataki ira na Isireli. E sivi na ka sa, ira dau vakararawataki keimami, me qai me ra vakabulai kina. Besetaka o koya, e? Sa curu tani e dua na waqa, sa na sotava na waqa ya na leqa e wai. Ni o qai cala tiko ena veigauna, o na vakavuleqa na matavuvale o tiko kina. O na vakavuleqa na vanua ni cakacaka o tiko kina. Baleta ni o tiko cala. Ni o sa tiko donu ga, o na kauta mai na marau, na veivakalougatataki ni bula. Emeni. Praise the Lord. Ni gole yani na kavetani waqa, raici Jona ni moce vinaka tiko ga. Kemudou, keitou oqo sa tekivu biu ena ka ko iko moce vinaka tiko ga. Iko na Kalou cava o qarava ni o wele tiko ga vaqo? Tukuna o koya, noqu Kalou e lewa na cagi, lewa na siga, lewa na ka taucoko e vaqo. Tukuna, qai sara mai cake, qai mai ke, qai sara mai na deki qo mai vakaraitaki na nomu Kalou. Kemudou, dou vakawiri madigitaka me laurai mada o koya oqo. Ni dou tu leqa tiko, dou tu lomaleqa tiko kina, dou koya oqo na moce tiko ga mai ra. Oh, hallelujah. Tamata e qaravi Kalou, o kila na nomu Kalou, o na vakawelewele toka ga. Io, sa na duru sara mo vakasauqarati. Mo rawa ni raica kina iko na gaunisala e kacivi iko tiko kina na Kalou ni siga edai. Ni gole mai o Jona e loma, tukuna vaqo, sa caka ira madigi, sa qai vua na madigi. Na yacamu sa tu oqo, iko dodonu. Sa raica na yacamu, sa goleva na madigi oqo. Tukuna o koya, na ka ga mo dou cakava, dou vesuki au, dou ulutaki au i wai. Na cava me keitou cakava kina qori? Qori keitou sa wili vakalaba. Au tukuna vei kemudou, kevaka dou vinakata me ruru na cagi, o yau mai vuritaka. Kemudou sara ga mo dou vuritaki au i wai. Dua na mataqali vakanananu ya. Praise the Lord. Sa kila na leqa taucoko, kila o kila ni vakavuleqa na bula, vakatusa vua na Kalou, viritaka laivi. Ni o sa sega ni vakatusa, ena vakavuleqa tiko ga lomamu. Koya me vakatusai, me kau laivi lomada. Baleta ni basika na bula savasava, na bula e lomani. Kua ni vakatusa ga edai, mataka o se mai tawana tale. Baleta na bula vata kei na Kalou, na cakacaka ena yalodina. Tukuna o Jona, laiva na vua me vodo. Kevaka dou vinakata me vodo na vua, laiva na vua me vodo. O yau ga, au na sega ni rawa ni rika vakataki au, kemudou mo dou ulutaki au i wai. Baleta na bula vakadua e dui kila. Au kila na ka au tawana, au kila na ka au maroroya, au kila na ka au sega ni vakaio kina vua na Kalou. Ia e vukei kedaru na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Veika kece o dau sega ni vakatusa, ena itatao ni nomu iqeqe ena bula oqo. Ni da sa vakatusa, da kakua tale ni lesuva. Vakatusa vakanadakuya. Biliga laivi, baleta cava? Na usana e sega ni dodonu ena ivakadredre ni bula. Ena ivakaitatao ni bula ena bula oqo. Praise the Lord. Tou vesuki koya, ratou kolotaki iko koya. Tou sa qai kolotaka tu ga yani mo qai wai, ratou sa raica sara na ika ni sa dala ka mai. A vakarautaki sara tu ga na vanua me vodo yani kina. E? O Jona, ni sa kauti koya sobu na ika oqo me yaco kina, tukuna tiko na iVolatabu, ni sa yaco kina vu ni ulunivanua, roots of the mountain, e? Sa ni yaco i kea sa qai masu o Jona, ni sa qai rere na yalona. Nona yalo kaukauwa taucoko sa ulutaki vata, sa qai rere, isa Turaga au, ni vosoti au sara ga. Tukuna o koya, niu sa raica na lumi ni sa basika ena vanua sega ni dodonu me basika kina, sa qai masu. A qai kauti koya tale na ika oqo ni loraki koya ena dua na matasawa. Na matasawa ga ni vanua a sega ni vinakata o koya me gole kina. Na vanua e vinakati mo tiko kina, ni o sa cata na vanua o tiko kina, na Kalou ena kauti iko tiko ga kina. Praise the Lord. Baleta na cava? E tiko i kea na ka mo nomu itavi mo cakava. O sega ni tiko vakaveitalia ena siga edaidai. Kavi oqo o sega ni tiko vakaveitalia, e tiko i ke baleta dua na inaki ni Kalou ki na nomu bula. Mo kila, matai, kevaka o kacivi tiko me vakataki Jona, e dua na ka e tiko e liu vei iko. E a na vu ni nomu vakalougatataki, vu ni nodra bula na vanua ya. 120,000 na tamata era tiko na vanua o Ninive na siga ya. Era sega tu ni kila na Kalou, ka ra tamata ivalavala ca. Sa qai gole yani o Jona ka tukuna, sa vo ga vaqo 40 na siga vei kemuni, kevaka ni sega ni veivutuni, ni na mate taucoko. Praise the Lord. Na nona vunau ga ena tutu ni sala o Jona ena loma ni koro ya, era rogoca, era vakarorogo taucoko. Me yaco sara ga vua na tui. Vesu taucoko na tamata, tukuna vei ira, manumanu taucoko, ka vakamanumanu, vesu e gusuna, kua ni kana. Eda na lolo, eda na masu vua na Kalou. Right? Na ka e sega ni yaco i Isireli, sa na yaco i Isireli. So na nomu ivunau vinaka e tu qori. Kua ni vunitaka tiko na nomu vunau. Kalawa yani vua na dua na vanua tu qori, na kaburaka kina na ivunau qori. Baleta cava? Na ka e sega ni ra bula kina e madroso, so na vunau qori ra na bula kina. Aleluya. Ena vukei iko kina na Kalou, na vakalougatataki iko na Kalou. Sega waca ga ni iko, na isoqosoqo lotu oqo o qai tiko kina, ena tuberi keda na Kalou, ena kauta mai na marau, na vakacegu na Kalou ki na noda bula, e? Tukuna vei keda, e lolo Ninive taucoko ena dua ga na ivunau ni kerea na veivutuni. Era lolo taucoko, era bula taucoko na tamata ena mata ni Kalou. Sa na itubu mada ga me dua na vu ni bele yasana na nona sa vakaninini tiko. So na gauna, so na ka vinaka sa da cakava, da qai vaka me dina ni vinaka tiko. Sa na matavuli a sega ni donu sara me ratou kaya, me cava tale ni o sa na inaki sara na nodratou vakabulai mo bula mo iko. Se vavei? Praise the Lord. O sa qai vakasulu vinaka tiko i liu, dou vakaninini tiko. Ko na leqataka na nona vakaninini. Dua na siga ena vakasulu mai o koya o Jisu me vaqara na Kalou me qarava. Hallelujah. Nomu itavi, noqu itavi. Kakua ni dua me rusa me da cava kece ga na bula ni veivutuni ka lesu vua na Kalou, e? Ena inaki tiko na noda qaravi Kalou. Ni o sa bula, mo qarava o iko na Kalou me bula vinaka, baleta me cava, me ra bula na wekamu ni ra qaravi na Kalou ena siga edai. Bula Ninive taucoko ena vuku ni dua na turaga a sega ni taleitaka me lesuva na vuna ya. Sa qai vakalesui koya na Kalou. Ya na nodra masu na kai Ninive. Gaunisala cava me keimami lesu kina? Gaunisala cava me keimami taukena kina na bula? Vaqo, wawa, dua na tamata sa tukuna oqo vua na Kalou me qai mai. E cata tiko na qai mai ke. Praise the Lord. Ena qai vakaukauwa oqo, qai nona waqa mai ni qai sega ni vodo mai na waqavuka se na train, na qai mai dolomanika. Hallelujah. Sa kila na vakatitiqali tamata kei na noda vakabebe. O na sega ni kila iko na nomu kau ena vanua o vinakata mo kau kina. Baleta tiko nomu itavi na vanua ya. Hallelujah. Ni o sa yaco ga ena vanua ya, o sa vakila sara sa cegu ni yalomu. Ni o sa yaco rawa mai na vanua e vinakata na Kalou mo yaco kina. Me vukei keda na Kalou siga edai. Ni karua ni marama, ni turaga, ni tamata mo vinakata mo, ni sa cavuta vata na marama oqo, Ana. Praise the Lord. Dua na marama tagidula tu ga, e? Dau vakasesei, vakaoti kakana, sega ni luvemu o iko. Praise the Lord. Ia na veiyabaki qai tiko ga o Ana, sega ni via ka. Sa qai raici koya tiko o na watina, sa raica me kauwaitaki koya, baleta sa dau, gauna nodra kana vaqo e tagi tu ga o Ana, tagi tu ga. Elimeleki sa raici koya, sa dau raici koya, sa dau tagi tu ga o Ana. Tukuna vua, ika, na cava so tagicaka tiko? E, vakacava ira na luvequ sa ra tu qo, cava so tagicaka, sa rauti ira na luvequ qo iko? Sega. Ena kena ivakarau vei ira na Isireli, kevaka o lomani iko vakalevu, vakalevu na kemu. Kevaka tiko na ivakarau ni keda yadua, koya tolu, vakatolu vua. Mada na nomu lomani vua na kakana. Baleta ena gauna ya sega ni rawa vakalevu na kakana. Era dau lomani vakalevu vua na kakana, soli vinaka vakalevu na kedra. A na vakatakilakila ni sa dabe na vei kana, sa raica vaqo sa levu na ki koya, kila sa tiko e dua na favor sa qai tiko na veleti qo. Se vei na itaukei ni peleti ya. Praise the Lord. Eda vakavinavinaka vua na Kalou, e? Ia, keitou ke sega, e tu vaqara ga o keitou nodatou veleti. Se vei? Qai lewa ga na ka o biuta i loma. Ke mountain se low mountain, vakatau ga vei iko. Baleta ni sa rarama tu na yaloda. Eda sa vakavinavinaka kina vua na Kalou. Vei ira e liu o sega ni tara vakaveitalia na kemu. Na nomu vinaka, sega ni tara vakaveitalia na kemu. Na kemu e vakarautaki vei iko. Hallelujah. Sega ni sa qai ga ni o sisio sara loma ni koro. Pop, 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 pop. Da qai kemu tale wooden spoon. Praise the Lord, e? Eda vakatau vua na vale eda curumi kina. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena nona vakarautaki keda na siga edaidai. Ni sa lomani keda kina na Turaga. Ena marama oqo sega ni cegu. Na masu kei na tagi. Nona kauwaitaka tiko ga o koya na kena dau tau so na vosa e rogorogo ca e daligana. E rogorogo ca e daligana. E sa vakaotioti na ka o cakava tiko. Praise the Lord. Yes. Sovu tiko so na vosa kaukauwa, sega ni rogo vinaka. E vosa ni veibeci, vosa ni veidusi, vosa ni veivakalialiai, e? Era dredre so, e so era sikunu na yalodra ni ra rogoca na ka. Kemudou sa vosa tu ga vakaveitalia, o ka qo na nona itotogi ni vosa. Ia me vukei keda kina na Kalou, ni da veiqaravi vata na Kalou, e ni sa vakasinaiti na yalomu ena Yalo ni Kalou, ena soli vei iko na yalomatua ni vosa. O na tauca na veika vinaka, e rogorogo vinaka. E kila. Ia na marama oqo, na kena kaukauwa ni tau tiko na vosa ya, sa qai kaukauwa kina na nona tagi vua na Kalou. Sa ra kana tu ga ya, sa tucake o koya me sa gole me na imasu tale vua na Kalou. Qai yani vua na valenisoro, sa na idabe, dabe tiko Ilai na bete. Qai rogo vaqo Ilai, sa tabaka o koya na tagi, qai nanuma o Ilai da sa mateni mai. Ai, o iko mateni? Tukuna o koya, sega noqu turaga, au sa vosa minimini tiko ga vua na noqu Kalou. Niu sa gadreva tiko na yaloqu me sotavi. Tukuna o koya, io, me sotavi iko kina na Kalou. Aleluya. E yabaki tale ya sa sega ni gole mai o Ana. Sa vakalougatataka na lewe ni ketena na Kalou. A tadu o Samuela i vuravura. A vakacegui koya mai o Samuela. Sa kau mai na gauna ni nona kali o Samuela, sa kauta tiko mai, sa kauta vata mai nona isulu kei na nona kote. Me dau mai, me sa mai solia koya taucoko sara ga vua na Kalou, na vosa ni yalayala. Na ka o yalataka vua na Kalou oqo, au na kauta mai kina na luvequ me mai nona vakadua. Praise the Lord. Soli vakadua vua na Kalou. Ia o koya mada ga vaqara gone tiko dua na gauna balavu. Aleluya. Sa bau kila ni sa soli oti o Samuela, a qai solia tale na Kalou vei Ana. E lima tale na luvena. Praise the Lord. Eda veivakalougatataki ya. Koya se kauta ga, vinakata ga koya e dua. Sa qai soli tale vua me lima, me vukei keda na Kalou ena siga edai. Ka lailai o maroroya tiko qori, ka levu se vunitaki tiko vei iko. Na gauna ga o dodoliga kina vua na Kalou, e dodoliga mai vei iko na Kalou, e? Gauna ga o kaburaka kina na lomamu vua na Kalou, e vakasinaita tale na lomamu na Kalou. O, me vukei keda na Kalou. Da kakua kina ni guguce ena qaravi Kalou, se na yalolailai ena vuku ni veika sa vosa kina e lomada na Kalou. Sa ka cavuta vei iko na Kalou, dua na ka mo cakava, cakava. Ko ni via raica lesu tale qo, na qai qo, qai sega. Ko ni via raica na nomu sega. Ko ni via raica na lailai, ko ni via raica na cava. Vakaraica na Kalou ko tekivuna. Sa mai tiko mada ga ena vanua tiko kina oqo, mai dua tani na vanua. Praise the Lord. Rawa ni o vakila, rawa ni o sarava na veivosa dina ni Kalou ena basika kina na nomu bula. Baleta na vosa ni yalayala. Koya e vinakata me vakaraitaka vei iko na veika vinaka. Nona yalataka tu na bula talei, na bula e lomani, na bula e kauwaitaki ena mata ni Kalou ena veigauna. Praise the Lord. Koya eda vakavinavinakataka tiko kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vakavinavinaka kina vua na Kalou. Vinakata meu wilika mada ga vei keda na tikina ni Volatabu. Tiko mai muri ya, e dua rua ni biuta mai cake na tikina ni Volatabu. Praise the Lord. Na Same. Biuta mada ga mai na Same 105. Praise the Lord. 42 ki na 45, e. Kalou oqo ena sega vakadua ni guilecava na veiyalayalati. Veiyalayalati lo cakava ena loma ni nomu vale, ena loma ni nomu davodavo, ena dela ni nomu tepeli. So na ka o sa yalataka tiko na Kalou, na Kalou e sega vakadua ni guilecava na veika eda veiyalayalati kina. Ena vakayacora na Kalou. Iko ga mo dinata, tosova tiko na nomu Kalou oqo ena veisiga. Tosovi koya tiko yani. Hallelujah, e? Da vakavinavinaka kina vua na Turaga. Ena basika mai cake. Praise the Lord. Okay. O kila me ni wilika vata mai, matai na tikina ya. Rua, tolu. Praise the Lord. Ni sa nanuma ko koya na nona veiyalayalati tabu. Ni cavuti Eparama, cavuti ni gagadre ni vakakawa. Amen? A gadre ni vakakawa. Baleta Eparama sega tu na luvena, sega tu na veika. Sa tu vua na iyau, tu vua na tamata, ka kece e vinakata sa tu. Sa qai sega tiko na nona kawa. Praise the Lord. Cava o gadreva o iko ena dela ni vuravura oqo, e sega ni tiko vei iko ena siga edai? Qo na vosa ni yalayala. Praise the Lord. E rawa ni o digitaka o iko na ka e gadrevi. Nomu na digidigi oqo ena siga edaidai. Kena ikarua. Cavuti vata, rua, tolu. Praise the Lord. Ena veigauna taucoko ni vosa ni yalayala, oti na nomu tagica na vosa ni yalayala, marautaka na Kalou. Praise the Lord. Dou kakua ni guilecava, lagata e dua na sere ga o vinakata mo lagata. Vakavinavinakataka na Kalou ena veika o sa cavuta vua. Turaga, ni sa rogoca. Kemuni sega ni Kalou didivara. Ni sega ni rogoca na vakanananu ni lomaqu. Ni sa kila, au sa cavuta oti na lomaqu vei kemuni. Vakavinavinakataka sara na Kalou. Praise the Lord. Qai sobu. Praise the Lord. Tukuna vaka sa solia na nodra vanua na veimatanitu. Ia ni da qai yaco mai na vanua vaqo, veivale tu qo, rawa ni volia na nomu vale, ka kece vei. Soli vei ira ya. Kena ikarua, ka ra sa taukena na nodra ka ni cakacaka na tamata. Ke mala na farm, na bisinisi, na ka kece vaqo, e soli vei keda na Kalou me da taukena. Emeni? Sega ni dua na ka tu qo e nodra ga o ira qo, nodra ga o ratou qo, sega. E soli na galala vei iko mo taukena. O iko ga mo gadreva na yalomu mo qai yani kina. Praise the Lord. Eda vakanuinuitaka na Kalou na veivakalougatataki vaqo. Nodra cakacaka na tamata e rawa ni nomu ya. Ni o sa claim-taka ena yaca i Jisu. Toso sobu. Praise the Lord. Qo eda na qai vakabauta kina na nona ivakaro. Ni sa tu na Kalou ena solia vei iko. Ena basika vei au, vinakata tu na ka qo sa soli sara vei au. Ena basika i ke e dua na vakabauta. E waqaci ke e dua tale na bula vou. Baleta na cava? Na ka o a sega ni taukena, o sa taukena. Na ka sega ni nomu, sa yaco me nomu. Na ka sega, o dau raica wale tu ga, dai sa tu sara e matamu. O vakanananu tu ga, sa tiko sara ga e matamu. Praise the Lord. Kitaka tiko ga na noqu ivunau, na ivunau ni Kalou mo kakua ni calata. Kevaka o sega ni rogoca i ke, o rogoca i vei? Mai nomu vale. Mo rogoca vakacava? Wilika tiko na nona vosa, ena vunauci iko tiko na Kalou. Praise the Lord. Tolu ga na ka era raici ira lesu kina na Isireli, e? Nanuma vinaka tiko na vakasama oqo. Wilika na vosa, vosa ga ena kauti iko ki na masu. Sa yaco ga na masu, o na sega ni calata na valenilotu, o na qai mai valenilotu. Ke se sogo na valenilotu ya, o na qai valenilotu, o na vinakata ga mo tiko valenilotu. Baleta na vosa e kauti iko valenilotu, na masu e kauti iko valenilotu. O na sega ni vinakata mo tiko ga mai nomu vale. Praise the Lord. Sega ni via rogoca tiko na veileti, na veiba, na qito ga ni gauna, vinakata mo tiko e dua na vanua e rogo kina na ivunau ni Kalou. Oh, hallelujah. Me vukei keda kina na Turaga ena siga. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka, me kakua ni mudu, me kakua ni mudu, me kakua ni mudu na vakavinavinaka. Se yaco mai nomu isau ni masu se sega ni yaco, se basika vei iko na nomu kerekere se sega, se na ka o vakanananutaka tiko sa yaco mai se sega, kua ni leqataka ya, na vakavinavinaka me qai tiko ga. Me vaka ga ni o sa taukena tiko na ka sa donu mo taukena. Praise the Lord. Vukei keda kina na Turaga. Io, otioti. Ko sara kina otioti ya. Praise the Lord. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi ni daidai, ena vuku ni loloma levu ni Kalou e vakarautaka vei iko, e vakarautaka tale ga vei au, me rawa ni da vakadinadinataka tiko. Kila na vosa ni Same qo, tukuna o koya, ni sa yaco na veika oqo mo vakadinadinataka kina ni Kalou e yalataka vei iko na veiyalayalati. Emeni. Sega ni vosa vakaveitalia, vinakata na Kalou me da taukena na veika vinaka. Rawa vakacava meu taukena na nona vosa ni yalayala na Kalou? Rawarawa. Vulica na nona vosa. Kena ibalebale, dau wilika tiko ga na nona vosa. Me vosa vei iko na Kalou. Aleluya. Masu tiko vua. Ni o sa masu vua, o sa vakadinadina tiko ni vosa oqo, e vosa tiko oqo, e dina tiko vei au na Kalou. Masu vua. Praise the Lord. Sa gauna ga masu tiko vua, o sa tiko vaqara e Viti kina valenilotu i ke, meu sa vaqara valenilotu mada. Emeni. Vaqara valenilotu. O na kua na valenilotu. Ena sega ni dau ni qai o kidacala me kau ina valenilotu me dabe nomu mata ni vale, segai. Iko sara vaqara na valenilotu. Ni sa vaqara na valenilotu, kila, dou vakasaqara, dou na kunea na tukutuku ena dola vei kemudou. Dou kerekere, ena soli. Praise the Lord. Baleta o keda tamata e sega ni dua ena galutaka e dua na ka. Hallelujah. Baleta ni lomani iko na Kalou, e lomani au na Kalou, da tucake vata ena yakavi edaidai. Loloma ni Kalou ena kauti iko ki na vosa ni yalayala. Hallelujah. Kalou e vinakata me vakalougatataki iko. Tou gole cake tiko mai na dau ni qiriqiri, dau ni lagasere vei kedatou ena yakavi edaidai me na da laveta tiko ga na Kalou ena vakavinavinaka ena yakavi oqo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Praise the name of Jesus. Ciqo vei? O ciqo vei? Praise the Lord. Kila ni sa vakalougatataki na yaloda ena yakavi ni siga nikua. Vosa sa da mai rogoca sa matata. Emeni? E matata vei keda na vosa ni Kalou. Ni da sa rogoca sa vakararamataki kina noda vakasama, sa qai rarama mai. Eda sa vakalougatataki ena yakavi ni siga nikua. Emeni? Laga tiko dua na sere vei keda ena yakavi ni siga nikua. Cava na nomu nanuma ena vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua? Otioti tiko ni yakavi nikua. Dola tiko vei keda na icabocabo ni soro. Da mai cava vata ena 2025 ena yakavi ni siga nikua. Aleluya. A cava e via vosa kina vei iko na Kalou ena yakavi ni siga nikua? Kalawa cake mai ena yakavi ni siga nikua. Da mai masu vata vakaisoqosoqo lotu. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena nona vosa eda mai vakani tiko kina ena yakavi ni siga nikua. Emeni. Vosa ni yalayala ni Kalou, vaka e cavuti tiko vei keda ena yakavi ni siga nikua, e tiko vei iko, e tiko tale ga vei vata kei au. Emeni. Ia cava daru na cakava kina me daru na rawata na vosa ni yalayala ni Kalou ya? Emeni. Laga tiko vei keda na sere ena yakavi ni siga nikua. Aleluya. Turaga, ena sega ni suka lala. Aleluya. Ena vakayacora mada na inaki ni ka o ni kaya. Aleluya. Nomuni vosa tala, Turaga. Aleluya. Au vakabauta, au kaya. Oh, aleluya. Me yaco vei au, Turaga. Aleluya. Io, ena yaco vei au, Turaga. Ena yaco. Ena yaco vei au, Turaga. Jisu, vinaka vakalevu. Au vakabauta, au kaya. Me na yaco. Me yaco vei au, Turaga. Au vakaio. Au vakaio. Aleluya. Turaga, me yaco vei au. Oh, aleluya. Vinaka vakalevu, Turaga. Io. Vinaka vakalevu. Au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Se sega vakadua ni se bau veisau. Se takali na tikina, se lasutaki au. Au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Io, io. Se sega vakadua ni se bau veisau. Se takali na tikina, se lasutaki au. Au vakaio, Turaga, me yaco vei Aleluya. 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 Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Nanuma tiko ena bogi ni siga nikua na nomu gaunisala mo na rawata na veivakalougatataki ni Kalou. Ena sega ni rawarawa. Ena levu na gauna o na sotava na dredre me vaka donumaka o Ana. E rukaki, e vosataki, e tukuni ni sa mateni ena waini. Ia e sega ni leqataka o Ana ya. Na ka ga e kila tiko o koya ni na dua na luvena. Sa tu oti tu na yalayala ni Kalou ya. Sa tu oti tu na yalayala ni Kalou vei iko na wekaqu ena bogi ni siga nikua. Ke sa kaya na Kalou ni na yaco, ena yaco ga. Ena yaco ga na vosa ni yalayala ni Kalou vei iko. Se mani vakacava na ka era cavuta na tamata, se mani vakacava na cakacaka ni butobuto, se mani vakacava na veika ena takoso ena loma ni lakolako. Ni sa kaya vei iko na Kalou ni na rawa, ni na yaco, ena yaco ena bogi ni siga nikua. Vakabauta na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Aleluya. Se sega vakadua ni se bau veisau. Se takali na tikina, se lasutaki au. Au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Au vakaio, Aleluya. Na vanua mada ga o tu cake tu kina, taura e dua na liga ina wekamu e duri tu e yasamu. Drau veitauriliga, da veitauriliga ena yakavi ni siga nikua. Ni bera ni da masu vata tiko ena yakavi ni siga nikua. Aleluya, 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 aleluya. Kalou vinaka, Kalou cecere, Kalou dau vosa vakadodonu ena nona gauna. Na Kalou daru qarava tiko ena bogi ni siga nikua. Na Kalou sega ni se bau veisau. Na Kalou sega ni veivukiyaki, sega ni lasu ena dua na gauna. Na nona vosa ni yalayala ena dei tu ga ena veigauna. Aleluya. Vinaka vakalevu na nomu cabe tiko mai na bogi nikua. O respond tiko ena vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua, na nomu mai tu cake tiko ena icabocabo ni isoro ena yakavi nikua. Ni o kila tiko na vinaka ni Kalou oqo ena nomu bula. Aleluya. Aleluya. Turaga, keimami vakavinavinaka ena bogi edaidai. Keimami vakavinavinakataka tiko na nomuni loloma. Era kalawa tiko mai na luvemuni ena bogi ni siga nikua. Ni ra vakadinadinataka tiko na Kalou na nomuni vinaka. Ka rogo tiko vei keimami na nomuni vosa ena bogi edaidai. Mai vua na nomuni italai na Kalou. Sa vosa vakamatata vei keimami ena vuku ni nomuni vosa ni yalayala na Kalou. Ia Turaga, keimami vakabauta ni tiko tale ga na nomuni vosa ni yalayala vei keimami ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veibula yadudua era wavu tu e matamuni ena bogi edaidai. Na icolacola e kau mai, Turaga, au sega ni kila na veika e lako curuma ena bogi edaidai. Na ka ga au kila na Kalou ni ra sa tiko donu ena nomuni vale ena bogi edaidai. O kemuni na Kalou ni na veivakarautaki. Me ke baleta o kemuni o Jiova Jaire, o ni sa vakarautaka na Kalou. Vinaka vakalevu na bogi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni italai na nona mai vosa vakadodonu tiko vei keimami. Ka tukuna ka vakadodonutaka tiko vei keimami na ilakolako keimami lako tiko kina oqo na Kalou. Me keimami dau vakananumi kemuni ka nanuma tiko na nomuni vosa ni yalayala. Vinaka vakalevu na nodra bula. Vinaka vakalevu ni solia tiko vei ira na bula vinaka, na kaukauwa, na nodra bula, na radini talatala, Turaga, au sa laveta na nodra bula ena bogi edaidai na Kalou. Liutaki rau tiko, vakaukauwataki rau tiko ena veigauna taucoko sara na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni era tu ena icabocabo ni soro ena bogi edaidai. Au sa masu tale na Kalou ni ko ni na vakalesui ira ena veivakalougatataki, na ivotavota vinaka ena bogi edaidai na Kalou. Me keimami na suka ena yakavi edaidai, me keimami na vakila ka keimami na kaya vata tiko ga na Kalou ni sa talei ga na qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na bogi ni siga nikua, dua tale na macawa vou sa tu e matai keimami. Keimami sega ni kila na veika e tu kina na Kalou. Vula o Tiseba keimami sa vakanamata kina ni mataka. Turaga, ni maroroi na bula, na cakacaka, vakatalega kina ni vakarau sereki tiko na luvei keimami ena vuli. Keimami sa laiva tiko vei kemuni neimami ilakolako ena veisiga. Ni vakasukai keimami vata tiko ena nomuni vakacegu na Kalou. Keimami sa kerea vata kina na loloma ni Kalou o Tamada na Kalou, na loloma i Jisu, na loloma sa uasivi cake na veika kece ga e kilai rawa. Me sa maroroya vata neimami bula ena bogi edaidai ni mataka. Ia Tamaqu, me kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni, Jisu. Sa suka tiko vei keda na noda lotu. Vinaka vakalevu sara na kalawa tiko mai na bogi nikua, vakalougatataki keda tiko na Turaga. Me noqu. Sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali ni leqa kece ga. Jisu me noqu. Jisu me noqu. Sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali ni leqa kece ga. Jisu me noqu. Jisu me noqu. Sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali ni leqa kece ga. Jisu me noqu. O Jisu me noqu. Sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali ni leqa kece ga. Jisu me noqu. Jisu me noqu. Sotavi au niu vakasaqaqara.